bahaya mata. Mata ngon punyueng bèk bahaya mata. Mata ngon punyueng. Aci bak teumpat piasan, sidroe buta, sidroe ulang mangat. Sidroe ureueng buta, sidroe ureueng leueng. Mané kareueng lam mangat. Kadang-kadang sidroe teubleuet, leueng. Sidroe teuk deuh deungoe tapi buta. Nyang soe brat bahaya dua. Teubleuet, leueng. Ha, buta, deuh deungoe. Gobnyan teubleuet, tapi glok. Nyang saboh teuk buta, tapi deuh deungoe. Nyang soe bahaya dua. Ha? Bilal kok ibu. Cimè bak teumpat piasan, bak teumpat goyang-goyang lah, bak teumpat meulagu-meulagu lah, hana itôb aurat. Kheun nyang buta, lagu göt tapi hana ureueng. Kheun nyang teubleuet, oh hana ureueng. Meunyoe taeu jak hana roh tawoe, mah hana meulagu. Ha. Ka bagi hana deungoe. Igrok-grok cok, lagu hana. Tetapi dosa pendengaran dengan dosa penglihatan lebih bahaya penglihatan. Nyoe mak. Inoe meunoe. Kalon TV, TV nyan kan bayang. Maka meunyoe kheun ureueng awai, bèk kalon-kalon TV. Bèk kalon-kalon TV. Bahkan timbul mafasid. Padahai nyang takalon cuma bayang keu ureueng, tapi bayang nyan membahayakan tanyoe. Ipeudeuh aurat. Tadi terpancing tanyoe. Dan aurat nyan terpancing. Baroe kan hana maksiat ngon sebab takalon bayang nyan terpancing maksiat. Berarti mata nyoe lebih cepat untuk membawakan kepada maksiat. Beda dengan punyueng. Tapi dua-dua jih dosa, tapi lebih bahaya dengan mata. Makanya mata nyoe geubilah lé Allah untuk meutamah ibadah mata limong. Nyoe bèk hana meuho mé mata nyoe. Mata ka geubi hana meuho bah. Nyang peurtama kalon Ka'bah. Nyoe ibadat mata, enteuk peugah ibadat pipi, ibadat jaroe nyoe mata-mata lé, peuton saboh-saboh. Ibadat mata limong. Peurtama kalon Ka'bah, keudua kalon ié Zam-Zam, keulhèe kalon Al-Qur'an, keupeuet kalon wajah ureueng syik, limong kalon wajah alim ulama. Nyan ibadat mata. Kalon Ka'bah, kalon ié Zam-Zam, kalon wajah ureueng syik, kalon Al-Qur'an, kalon wajah alim ulama. Nyoe ibadat mata. Seulama HP, peue le takalon nyang geuyue tanyoe, peue takalon. HP hantom tam baja, 24 jam HP baja. Nyang siribèe sayang kon nyang geuyue tapandang. Kon nyang geuyue tapandang. Malah meu'ah siribèe meu'ah. Ah watèe tatulak TikTok nyan lewat hadis, tapeuék, lewat ayat, tapeuék, lewat ureueng nyang bi tausiah, tapeuék, lewat ureueng ipok lé leumo, idong. Penasaran kiban cara ipok. Penasaran kiban cara igrok lagi. Penasaran ureueng agam sôk meu'ah, sôk pakaian ureueng inong, goyang-goyang. Penasaran tanyoe, pingin menghabiskan waktu kalon-kalon tanyoe. Hadis nyang lewat, tak lewat. Nah, lagèe tanyoe mak nonton TV poh 6 seupôt. Bah poh 6 teungoh na duek di TV. Bak Trans 7. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Poh 6. Mak cok remote teukon bak RCTI. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Adan lom. Cok remote teukon bak TVRI. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Cok remote teukon bak laén lom. Ho-ho nyang geuteugon mandum azan, geuteugon nyoe maté gawah yue. Geupeumaté di ding minah yue. Pakon ho nyang geuteugon azan mandum. Ya. Habéh azan baru gak putéh lom jak sambung filem bunoe hana habéh. Na apa hana mana? Ngaku. Mané Kareueng, dak cit bèk meunan, mak. Bèk meunan lah, ya. Kecamatan Blang Mangat. Pajan cit lom taneuk deungoe kalimah-kalimah tauhid di dalam lam punyueng. Pajan taneuk kalon ayat-ayat Quran bak mata nyoe. Melainkan 24 jam sibuk dengan piasan-piasan bak TikTok tu. Ho tamé nikmat mata hana tatem pandang ata nyan. Mané Kareueng. Dumnan ka geubi lé Allah. Saifuddin. Quran takalon tok hana tabeuet tok pahala. Kalon tok. Tunggu seumayang lok Quran lok. Ha, beuet hana lok. Dikira ko lok-lok beuet tan. Ilong na sikulom, ilong na beuet tan. Dum pahala. Makanya ibadat mata, kalon Ka'bah, kalon Quran, kalon wajah mak, kalon wajah alim ulama. Ha, kalon ie Zam-Zam dan ibadat mata. Makanya mata lebih membahayakan daripada punyueng. Punyueng juga dosa karena dengar-dengar fitnah, tapi lebih berat daripada mata karena dari mata turun ke hati. Dari mata turun ke hati. Kaji pemancingan bak mata pun. Malam nyoe inoe di Mané Kareueng, tapi ka kuseuk karét malam nyoe. Karena mata. Mungkin karena ka jadwal kena usi breh kan. Kaji nyoe mata nyoe pergunakan ho tamé mata, ho tamé gaki, ho tamé jaroe, ho tamé bandum-bandum nyan. Rencana malam nyoe inoe, ka malam nyoe. Nabi Muhammad. Nabi Adam. Allah neupeujeuet Nabi Adam lam syeuruga. Sigohlom neupeujeuet Nabi Adam, leubeh awai Allah neupeujeuet Nur Muhammad. Di mana? Nur Muhammad berpindah-pindah dari sulbi ke sulbi. Tamong Nabi Adam lam syeuruga karena na Nur Muhammad bak sulbi Nabi Adam. Seulamat Nabi Ibrahim bak kobaran api karena na Nur Muhammad bak sulbi Nabi Ibrahim. Seulamat Nabi Nuh watée banjir tsunami Nabi Nuh, seulamat pitra Nabi Nuh karena na Nur Muhammad bak sulbi Nabi Nuh. Seulamat Nabi Yunus lam pruet eungkôt karena na Nur Muhammad bak sulbi Nabi Yunus. Kon bak dayah. Dan nur berpindah-pindah dari sulbi ke sulbi. Nabi Adam tamong lam syeuruga karena na Nur Muhammad bak sulbi Nabi Adam. Nabi Adam tak punya ayah, Nabi Adam tak punya ibu. Tapi Siti Hawa punya ayah, yaitu dari sulbi, dari tulang rusuknya Adam geucok lé Allah. Siti Hawa geucok tulang rusuk daripada Nabi Adam. Allah neupeujeuet Adam lam syeuruga. Na Muhammad bak sulbi Nabi Adam. Neupeuék Nabi Adam lam syeuruga, dudoe neubeudôh Nabi Adam geukalon Siti Hawa di sampéng. Karena Allah neutanyong bak Adam, "Adam, na pingin lagée cicém nyoe?" Karena seupasang. Kheun Nabi Adam, "Pingin lôn, ya Allah, Hawa lôn." Maka Allah neupeujeuetlah Hawa. Lheueh neupeujeuet Hawa, Nabi Adam neubeudôh teuk dari neuéh. Geutanyong lé Nabi Adam bak Hawa, "Soe gata?" "Lôn Hawa." "Keu soe geupeujeuet lé Allah?" "Keu droeneuh." "Keu lôn nyoe." Watée geupeujeuet Siti Hawa, geuyue cok tuleueng rusok bak malaikat lé Allah. Geutarek teuk tuleueng rusok. Rawi geutarek. Watée geutarek tuleueng rusok, hana sakét. Hikmah hana sakét, supaya meunyoe na gaséh sayang di antara lakoe peurumoh. Seandai jih watée geutarek sakét, mungkin nyoe tiep uroe prang lam rumoh. Meuseu watée geutarek sakét Nabi Adam, nyoe tiep uroe karu lakoe peurumoh. Tapi dum hana sakét, dum na karu, sang nyoe sakét. Rata-rata gampông jih ureueng. Nyan hikmah hana sakét. Lheueh geucok tuleueng rusok geupeujeuet keu Siti Hawa. Neubeudôh Nabi Adam geutanyong, "Soe gata?" "Lôn Hawa." "Keu soe neupeujeuet lé Allah?" "Keu droeneuh." "Keu lôn nyoe. Meunyoe keu lôn jak keunoe bak lôn." Kheun Siti Hawa, "Han ék lôn." Masa ureueng inong jak bak ureueng agam, ureueng agam jak bak ureueng inong. "Han ék lôn," kheun Nabi Adam, "kana awai jeuet lôn." Jadi meutulak-tulak turun han tem-tem jak. Dudoe Nabi Adam beudôh jak. Sinan kheueh teujadi jak lakée dara barô dari ureueng agam bak ureueng inong. Fika, Fika. Nyan sempat Siti Hawa beudôh, ka habéh awak. Blang Mangat. Kata kamoe preh-preh maté rumoh tu, awak droe nyang mé meuseukat, nyang mé tutui tu kamoe. Tapi Nabi Adam beudôh. Dan Nabi Adam. Watèe neubeudôh Nabi Adam, Nabi Adam langsung pingin mat laju. Karena Siti Hawa tari. Tari that-that Siti Hawa. Nabi Adam geubeudôh keuneuk mat. Watèe keuneuk mat keunong teguran. "Adam, bèk ilèe sentuh Hawa sigohlom tunaikan jeulamé dilèe. Jok mahar ilèe, bèk mat-mat yue." Nabi Adam geujaweueb, "Ya Rabb, ya Allah, peue jeulamé Siti Hawa? Peue meuh yakut zubarjad lam syeuruga dum?" Geujaweueb lé Allah, "Adam, baca olehmu salawat kepada Muhammad." Nah, nyoe keu jeulamé meunikah Adam ngon Hawa, seulaweuet keu Nabi. Nyang seumpat hana geutunai jeulamé lé Nabi Adam, ka hana umpat tanyoe. Geubaca seulaweuet, na nyang riwayat geupeugah 10 goe, na nyang peugah 100 goe ataupun apa. Na nyang peugah 10 goe geuyue, na nyang peugah 100 goe ataupun apa. Geubaca lé Nabi Adam 100 goe, han trok 100 goe, putôh. Barô sambông lom, meunan keuh phon mula mutang jeulamé. Inoe maka jih lheueh jok lhèe, hana jok-jok lé. Nyan meunyoe hana geujok-jok mat, anteuk watèe meuninggai cok lam deuh. Ha? Nabi Adam watèe geubaca, han tem trok, putôh, barô sambông lom. Nah, lheueh nyan barô geumat Siti Hawa, sabab ka lheueh seulaweuet. Sebagaimana Nabi Adam hanjeuet geumat Siti Hawa sigohlom geutunaikan jeulamé, meunan keuh umat Muhammad hareuem sentuh syeuruga Allah meunyoe hantom pernah seulaweuet keu Nabi Muhammad. Lagèe Adam hareuem geumat Hawa gohlom seulaweuet, meunan umat Muhammad hareuem sentuh syeuruga meunyoe hana seulaweuet keu Nabi. Man padum goe seulaweuet tanyoe keu Nabi? Maka 15 goe siuroe. Lhèe suboh, lhèe luhô, lhèe asa, lhèe maghrib, lhèe isya. Koh suboh hana jaga, tinggai 12. 12 goe siuroe seulaweuet. Mak ék meurumpok ngon Nabi uroe kiamat. Rabi'ah Ad-Dawiyah geuseulaweuet keu Nabi siuroe seumalam 50 ribèe goe, Rabi'ah Ad-Dawiyah. Sampai jak tanyong lé ureueng bak Rabi'ah, "Ya Rabi'ah, pakon droen seulaweuet keu Nabi kok jai-jai lôn nan trok meuploh-ploh ribèe goe?" Peue geujaweueb, "Lôn seulaweuet keu Nabi puluhan ribu setiap hari, pingin lôn di mahkamah Allah di Padang Mahsyar, Nabi Muhammad beugeuhôi nama lôn, nyoe keuh umat lôn nyang banyak salawat keupada ulôn di dunia." Nyan keuinginan lôn, kheun Rabi'ah. Karena ureueng nyang paleng le seulaweuet di donya, nyan keuh nyan nyang geucari lé Nabi. Ureueng nyang geucari lé Nabi uroe kiamat dua. Peurtama nyang gèt akai, keudua nyang le seulaweuet. Walaupun malém akai brok hana ka seutôt Nabi. Nyang malém, malém that Iblih. Nyang ka seutôt Iblih. Ha, Iblih ka keunong kutukan. Malém, malém, tapi sombong. Keunong kutok. Ka jeuet nyang malém-malém sombong dong bukon. Nyang penting akai beugöt. Mak hana malém, ayah hana malém, akai beugöt. Akai beugöt. Beuleumbot akai. Mane kareung, mane kareung. Nyang malém, kitab jeuet tabaca, dumpeue carông, tapi akai brok. Kuntet. Meunyoe carông, carông that Abu Jahal. Abu Jahal, mak ayah, cukôp licik Abu Jahal. Dan Nabi seumeubeuet sampai ék beuet Abu Jahal. Tapi na tujuan ék beuet Abu Jahal. Tujuan jak lom salah Nabi. Nabi pane na salah, maksum. Tapi licik that jak lom salah. Meunyoe hana Abu Jahal di teumpat, ikirém ureueng, ipeuék keureutah-keureutah, yue tuléh nyang Nabi peugah. Yue jaweueb jih. Nyan tujuan Abu Jahal. Carông that. Pane kareung. Jadi meunyoe na murit ék beuet jak lom salah gurèe, cucoe Abu Jahal. Bahaya nyan. Akai beugöt, akai beugöt. Akai. Kaji lôn cerita keu akai. Innal insan surataini. Bahwa sungguh insan nyoe dua bentuk. Khalqa wa khuluqa, bentuk luwa, bentuk dalam. Manusia nyoe dua bentuk, na bentuk luwa, na bentuk dalam. Dalam dua bentuk bercabang peuet. Dalam dua bentuk bercabang peuet. Na manusia lagak luwa, lagak dalam. Na manusia lagak dalam, hana lagak luwa. Na manusia lagak luwa hana lagak dalam. Na manusia Maulana Muhammad nyan nyang lagak khalqa wa khuluqa. Dalamnya tari, luwa pun subhanallah tarinya Rasulullah. Lagak-lagak Nabi Yusuf, leubeh lagak Nabi Muhammad. Leumbot-leumbot su Nabi Daud, leubeh leumah leumbot su Rasulullah. Nabi Daud watèe geuazan, cicém teungoh ipo rot. Nyoe geumusu Nabi Daud. Beutôi, 95 ureueng inong, ureueng agam hék geuh keureuja uroe. Jadi, 95 persen ureueng inong. Iya teungoh iplueng teudong, dan tak su. Ureueng agam pane, hai geujak meunasah, hai geujak bak pidato, hék geuh uroe. Keureuja-keureuja, jidumpat lé ureueng inong. Nyang lé ureueng agam jalan meuntara. Maka nyang lagak luwa dalam Nabi Muhammad, nyang lagak luwa dalam. Nyang keudua, manusia lagak dalam kureueng lagak luwa, fisik kureueng dalam dari so Bilal bin Rabah. Bilal bin Rabah hitam nyang ureueng. Fisik geuh nyan kureueng fisik, tapi akai lagak that Bilal bin Rabah. Maka lam donya nyoe meunyoe ureueng lagak luwa lagak dalam, walaupun hana trok lagèe Rasulullah, nyoe watèe maté singoh sapat deungon Rasulullah. Na manusia lagak dalam, tapi luwa agak kureueng, fisik kureueng, dalam agak that. Watèe maté sapat deungon Bilal bin Rabah. Nyang keutiga, manusia lagak luwa hana lagak dalam. Dua dari dalam hana gèt. So, Abu Lahab. Abu Lahab. Beutôi, lam nuraka pilih ureueng inong. Sampai ureueng agam hana kureueng. Cukup dari Abu Lahab, tapi akai meunyoe mé donya lam penjara. Nyang keujeuet penjara, nyang dari brok akai, nyan cucoe Abu Lahab. Akai jeumeukurok parik akai. Manusia nyoe meunyoe na dua boh sifeuet, kamoe masa hai tieng buet. Pertama sifeuet kuéh, kedua sifeuet angkuh. Kuéh ngon angkuh nyan meunyoe ék tapinah dua boh sifeuet nyan ka that tanyoe ureueng nyan. Kuéh ma ayah kuéh, kuéh teuh leubeh gob, asai leubeh gob na saja tanyoe tu. Gob peugöt rumoh tanyoe sakét ulèe, gob bloe moto tanyoe hana paih, gob bloe Honda tanyoe nyang sakét, gob na meuh bak jaroe tanyoe nyang mumang, hana mupu leubeh gob beuci tanyoe. Nyan sifeuet kuéh. Sifeuet angkuh teuh leubeh droe hana gob. Leubeh ileumèe hai eu gob, leubeh harta hai eu gob, leubeh carông hai eu gob. Nyan sifeuet angkuh. Makanya meunyoe ék tapinah dua boh sifeuet nyan ka gèt tanyoe ureueng. Pinah sifeuet kuéh, pinah sifeuet angkuh nyan gèt udép. Watèe geubi leubeh lé Allah, syukuri. Watèe geutanyoe leubeh gob pun syukuri. Alhamdulillah ya Allah, tetangga lôn ka ék geupeugöt rumoh. Alhamdulillah. Adak di rumoh cit tadeungoe. Nyang penting kan tadeungoe. Nyang pun jeulaih péng nyan. Hék kadang ureueng agam uroe-uroe geujak keureuja kan, malam hana ék geuduek inoe ka geuduek. Ureueng keureuja kan, malam hana ék geuduek inoe ka geuduek ureueng. Ada lagèe geupeugah bunoe, ureueng inong le lam neuraka. Keunoe-keunoe kureueng bacut. Hana jeulaih mantong. Ulèe geuh ulèe bui. Keumoto gob ulèe bui deukeuh. Kuéh that-that. Ék neupeulara pakai nyoe, ma? Peulara laju. Nyang singoh nyang hana geuturi lé Nabi uroe kiamat, bèk uroe. Karena Nabi nyang geuseutôt uroe kiamat dua, nyang gèt akai, nyang le seulaweuet. Ha, padub ka na tanyoe? Nyang lagak luwa dalam Nabi Muhammad, nyang lagak dalam kureueng lagak luwa Bilal bin Rabah, nyang lagak luwa hana lagak dalam Abu Lahab. Sidroe teuk hana lagak luwa dalam. Dalam hana jeulaih, luwa pih hana paih. Abu Jahal. Abu Jahal, mata Abu Jahal hana tasoe jeuet pandang. Nyoe kheun tanyoe ureueng Aceh ciken that. Ciken that hana jeuet pandang ureueng yoi. Meunyoe eu lé Abu Jahal sabe-sabe payah keunoe, hana tanggong. Ciken that, tajam that mata Abu Jahal. Maka Abu Jahal luwa dalam gaya hana paih. Maka jih meunyoe na manusia luwa dalam hana paih, nyan singoh teumaté sapat ngon Abu Jahal. Maka jih minimal tanyoe mak ayah ka hana lagak luwa, minimal beulagak dalam mantong. Akai beugöt, beuleumbot, peugah haba beututoe sapa nyang göt, senyum-senyum ngon ureueng, bah pih hana péng beugöt biasa. Nyoe teukana péng lagèe bloe ulèe goe. Meunyoe gohlom keumeukoh jak bak rami, leumbot-leumbot peugöt mi saboh, bèk keureueng that meukuah, preh lé dang ipeugöt, teungoh hana péng. Sabab lheueh peugöt teubiet su bak ujong singoh boh. Ci bang kana péng bacut, peugöt mi roh. Ya, ujong ya. Keburuan. Oh, iya. Na ka peugöt boh hana. Ya, ujong rak-rak ujong lôn. Kana péng. Asai kana péng su-su. Mane kareueng. Mane kareueng. Ini lagi anak kai dan lara, jauh-jauh bertemu dengan Rasulullah. Tidak. Karena Nabi hana geurindukan ureueng nyang model nyan. Nabi galak ureueng nyang lembut, nyang lembut. Nah, makanya takalon Nabi Adam. Sebagaimana Nabi Adam gata geuseuntuh Siti Hawa hana seulaweuet keu Nabi han geubri seuntuh, meunan keuh umat Muhammad hanjeuet seuntuh syeuruga meunyoe hana seulaweuet keu Nabi. Nur dari sulbi Nabi Adam berpindah dari sulbi ke sulbi. Selamat Nabi Ibrahim dalam kobaran api karena na Nur Muhammad bak sulbi Nabi Ibrahim. Namrud di taman kayèe. Terima kasih. Ya, tiek Nabi Ibrahim lapui. Watèe neutiek lapui, idong jiôh, ya, betul. Hareuh lapui. Ya. Leupie lagèe malam nyoe. Idong toe tutong roh. Pulo ujeuen. Meupikiran Namrud. Teungoh meupikiran ijak Iblih. Ikheun lé Iblih, "Pakon peue na Rud? Peue peuna-peuna Ibrahim keunoe tiek lapui nyan?" Teuma, godang jiôh hareuh lapui, godang toe tutong roh. Ibadah Iblih peurunoe teuk, iyue peugah puthu. Iyue pasoe Nabi Ibrahim lam nyan iyue dari teuk. Nyang keu nyang peugah-peugah puthu, nyang puthu tupèe, nyang keu nyan cucoe Namrud. Ji peugah. Tupèe deungon meu'en ka lheueh taputhu lé. Nyan ka gawat. Cicém deungon dang-dang ka lheueh taputhu. Kadang nyang keunong mak cicém deungon aneuk lam pruet. Mana Kecamatan Jauh lam, iyong mah, cok piléh bu lampang. Cuman ulèe uyuek peuduek dah teuh. Khép meunan meulhèe uroe ka khép. Mulod radib thon, iyong mah hana seulamat dah teuh. Mana kui pajoh. Pane, han jiôh depan kamera, hana pat taduek ujeuen, hana meubai, ya. Kebetulan kamu lewat tanyoe. Oi, dayah. Belarut, belarut. Rencana malam singoh. Tak usah tu. Acara. Jadi, bina jalan, pilih iyong mah lam peugöt malam nyoe, lé Putra Kendala ke malam nyoe. Dosa. Jadi, ka hana persiapan. Kedua, sira tawoe juga tadang ju. Lakèe meu'ah haji uh bacut. Cium batèe aswad bak Ka'bah sunat. Cium Hajar Aswad sunat. Tapi memeliharakan orang mukmin wajib. Ya, blang mangat. Nyoe baya cium batèe aswad, khok gob. Ubena ulèe gob tu keuneuk ngeungke nyoe. Baya cium batèe. Tanyoe tacium batèe, bak ulèe gob teubiet batèe. Maka hanjeuet meunan. Mak ayah neumé Honda mupoh miong. Adak di Bireuen kan jeuet cit. Miong lét-lét, mubloh, maté. Hana desya mupoh miong karena hana sengaja. Nyang desya droeneuh neujak aju hana dong neupinah miong u sampéng. Maksud jih beuneutanom miong, bèk tinggai bèe miong ateueh jalan. Droeneuh peubloh miong. Neujak aju, miong nyan ka maté. Ibloh di moto laén. Heh, bèe nyan itamong lam idong lôn. Bèe nyan itamong lam idong teungku laén. Bèe nyan itamong lam idong bapak laén. Bèe nyan itamong lam idong ureueng laén. Ubena bèe miong mandum teuhirup. Buk soe, buk droen peubloh. Droen desya droeneuh menyakiti hati kamoe. Kon desya bak peubloh, desya bak hana pinah. Teuma na ureueng peugah nanggroe, bang, nyang mupoh miong, nyang suet bajèe, bèk. Nyang suet bajèe mupoh miong dua boh lam, lam ureueng agam ka jeuet, lam ureueng inong beuki. Suet bajèe. Umi Kia, Umi Kia di Blang Mangat nyoe Umi. Di Kecamatan Blang Mangat. Mane Kareueng. Ikheun lé ureueng ma miong di jalan. Man bajèe ka tasuet buet peugah buet. Nyan hana, nyan bèk, nyan bèk. Hana, nyan haba-haba ureueng peugah nyan hana, ya, suet bajèe mupoh miong hana, ya. Sama lagèe ureueng mupoh, ureueng bak jalan ya cok-cok roh hana, ya. Ya, bubuh sidang mupoh miong hana, ya. Kon na, bèk patéh nyan. Aduh, malah. Nyang ka ureueng kali peugah kali lalu. Lagèe ureueng geupeugah di lhèe, cok darah ikot aneuk tanoh. Peugah meunyoe duek dan tanoh di peugah apa di. Ureueng inong nyoe ureueng agam. Maka nyang kongkong nyang jikruh. Lagèe ureueng meuninggai teuk keumeunyang. Lagèe keupeue teuk keumeunyang ureueng meuninggai. Nyan hana teuk keumeunyang teuk hai tuho woe arwah. Nyan meunyoe nyan jawaban teuk keumeunyang lagèe ureueng nyan teuk. Angkong kon nyang jikruh. Ditanyong lé gob keupeue teuk keumeunyang ureueng meuninggai. Hai teungku, bèe rumoh, bèe pliek, bèe pineung. Bèe sawét lam rumoh, lôn teuk keumeunyang meunyo gadôh bèe nyan. Nyan beutôi. Tapi meunyoe meuitikeuet jak puwoe arwah rot keumeunyang hana mungken. Masa arwah galak keumeunyang? Lanjut. Maka jih nyang nyoe-nyoe mantong pun. Ya, Nabi Ibrahim. Lheueh tamong kayèe lé Namrud, itiek lé Nabi Ibrahim. Watèe Nabi Ibrahim rhot lam udara teungoh keuneuk rhot. Malaikat Jibril geuhôi, "Ya Ibrahim, nyan apui keuh? Nyan apui keuh? Nyan meunyoe rhot beutôi. Na peureulèe bantuan kamoe malaikat?" Kheun malaikat bak Nabi Ibrahim. Langsung Nabi Ibrahim geujaweueb, "Hasbiyallah wa ni'mal wakil." Cukup Allah bagiku, cukup Allah bagiku. Plueng rhot lam apui. Nabi Ibrahim hana geumeudoa. Hana, "Ya Allah, Nabi bèk rhot lôn, ya Allah, Nabi bèk tutong lôn, ya Allah, Nabi bèk pulan lôn." Hana. Cuma zikir geubaca. Zikir peue? "Hasbunallah wa ni'mal wakil." Plueng rhot lam apui. Watèe rhot lam apui hana tutong, karena Allah awai geupeurintah apui. "Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Hai api, dinginkan dan selamatkan Ibrahim. Nyang keu nyan Nabi Ibrahim pakon han geuteurimong bantuan malaikat. Takot meunyoe geuteurimong malaikat dan geupeulaba Allah. Hana tutong. Maka jih langsung. Meunyoe itanyong lé ureueng bak nyan, teuh zikir melebihi doa. Nyang keu nyan? Nyang keu nyan zikir hasbiyallah wa ni'mal wakil. Nyan zikir melebihi doa. Karena Nabi Ibrahim kan meudoa lam udara, zikir nyan geubaca. Na teuma baca kan ada corona baroesa. Hasbiyallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbiyallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah di sini. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Malah malam Asyura nyan dibaca. Malam Asyura, uroe Asyura, uroe 10 Muharram nyan baca. Sampai dibaca 70 goe. Nyan zikir melebihi doa. Saboh zikir nyan? Peukara tuwoe lom. Meunoe na bah panitia jak mita sumbangan keu masjid. Mak jok baju, neuniet, neuniet. Neutiek jok 1000, neuniet, "Ya Allah, nyoe keu mak keu ayah lôn 1000." Ha, trok lam kubu 500 rupiah. Mak 500, ayah 500. Arwah mak Allah tu. Blang takubah 1000 seudeukah. Jeuet sipada hana. Nah, tapi bu mak niet, bu ayah niet, innamal a'malu binniyat, likulli imri'in ma nawa. Buet nyang tapeubuet beuna taniet, dakwah na pahala keu nyang taniet. Tiep beuleu-leu nyoe hana peue-peue keu mak teuka ayah. Tapi sigoe teuk, meunyoe mak na neumé sinyak, kadang iklik jak lakée jagong, mak teubiet jak bloe. Jak lakée kacang teubiet jak bloe. Jak lakée, peue-peue jak lakée teubiet jak bloe. Ikheun lôn teubiet nyoe hana peue-peue, hana lôn jok. Nyang bék woe. Oh, teukeudeh teuk kali lôn bloe, hai teungku-teungku luwa wét-wét laju. Dijangka. Adak geutrön malaikat na droe mantong geutuléh deungon wét-wét roh. Ka hék na teungku-teungku sinyak, ka sijeuem. Ha, beudôh wéh lakoe teungku droe siat, kon saboh droe, saboh dua. Meunan. Jadi bék sampai cuti-cuti aneuk na bak duek rupiah meunoe bijak. Kleu, kleu. Jadi gadôh cuti-cuti ni. Meunyoe ni apoh-apoh jih bak cinta ngai bila. Nah, kong-kong buet. Lôn sering lagée nyan peugah. Ureueng inong, ureueng agam, masa kai Teungku. Kai klik aneuk ka cuti. Nyoe mantong udong-udong lagée nyoe, nyoe mantong kram, nyoe watée ka sakét nyoe. Nyan baru klik droe teuma. Masalah, ya. Teungku. Eh, pulan nyoe. Watèe ka sakét. Ngon watèe miet-miet nyoe, dah lebih lebuh. Nyoe lakèe bu, saat bu, saat bu, kuculok nyang ma lam bu. Memang begitu. Watèe ka sakét, baru lôn péh bu nyoe. Maksud lôn nyoe. Wan. Kaji bèk meunan. Peumulia nyoe, peumulia nyoe. Oh, watèe tuha nyoe, peumulia nyoe nyan. Ya, bukan. Teungku Arakundo. Ya, Teungku Nabi Ibrahim selamat daripada kobaran api karena bak sulbi Nabi Ibrahim na Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallam. Alian zikir melebihi doa. Zikir hasbunallah wa ni'mal wakil, nyan zikir melebihi doa. Sebuah zikir, zikir Nabi Ibrahim. Dan inan na saboh teuk bagi sang nyoe. Allah neupeurintah apui. Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Hai api, dinginkan dan selamatkan Ibrahim. Nyan ayat nyan ayat seuuem nyan. Meunyoe mak kadang sinyak seuuem asoe, neuboh minyeuk telon neubaca nyan. Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Insya Allah puléh seuuem. Karena nyan ayat seuuem. Ilôn, oh, lakoe saat seuuem. Icah lé hana na buku kai ék lé seuuem. Nyan neudong di samping, ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Kena kau nyoe ka ureueng seuuem geuyue baca ayat seuuem. Rusak, rusak. Sebenarnya bagi kisah-kisah rusak, mobil tu rusak. Lagèe ureueng meuhôi kreueh-kreueh keunan. Ini ya, ini yang bagus. Na suami teuh hana mandum, sidroe-droe na watèe ka trok hék. Rusak. Kawét keunoe, kawét keudeh nyang seupôt. Nyoe ha dum ureueng mantong bak mam sidroe na manoe lom. Ikan kaduk na, cok lom na. Meunasah mané kareung kuntu. Dua ilang hék. Peurumoh tai keu cok andok di akhé teureusu seungab, di mata meuling-ling. Andok cok aju. Empat andok. Wék keunoe, wék keudeh nyan. Ka tu'oh dan di rumoh. Nyan mak bèk beungèh-beungèh, bèk marah-marah. Ureueng teungoh ék asam lambung. Mak jak umeun, tui seumayang, lheueh tui seumayang, pakèk seuleukom, leueng sajadah, mè ié saboh glah. Cok ié bak dapu saboh glah, peuduek ikeue teuh musala, seumayang, lheueh seumayang maghrib, beudôh seumayang sunat rawatib, lheueh nyan barô baca istighfar, baca Fatihah, baca seulaweuet, baca Fatihah, baca Ya Latif. Ya Lam Ta Fa. Peuet boh huruf. Ya Lam Ta Fa. Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif. 129 geuh. Meunan geupeugah lé Imamuna Asy-Syafi'i. 129 geuh. Teungku sineuk teuk, yue keudeh 130. Meunyoe neutamah sineuk teuk, hai tuho lom. Lagèe umu 15, bawök 20, uruek. Jadi beusama, beusama. Umu 15, bawök 15, jadi geuh ideumang. Maka jih lagèe tarekat meunan peubuet. Watèe geuyue 129, 129, teuk tamah lom teuseurah. Nah, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, baca 129 geuh. Lheueh mak baca, neupruh lam ié. Neucok ié nyan, neupeuduek di meja lakoe pajoh bu. Lheueh geupajoh bu, geujieb ié nyan. Singoh seupôt, geuhôi andok hana kreueh-kreueh lé. Cok andok siat. Nyan singoh Jumat ka keunong Ya Latif lôn baroe seupôt. Baik lé, Ya Latif nyan peue makna? Wahai Maha Lembut. Asmaul Husna bukan? Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Malik, Ya Quddus, Ya Salam, Ya Mukmin, Ya Muhaimin, Ya Aziz, Ya Jabbar, Ya Mutakabbir, Ya Khaliq, Ya Bari, Ya Musawwir. Sampai tu meureumpok Ya Latif. Ya Latif, wahai Maha Lembut. Nabi, ya Allah, beuleumbut suami lôn. Insya Allah lembut. Ada aneuk-aneuk nyang bateue-bateue nyan baca Ya Latif. Bateue aneuk teubeutôi jih bèk bateue nan tu'oh mak. Watèe lahé sinyak neupeususu keudroe. Neupeumam keudroe, masa jih neupeususu keudroe. Karena bak droe na geujok urat kasih sayang. Irong ka lahé ngon buku leumo, makajih teudahe teupok lam uwe tamong. Rusak mobil itu. Iko teudahe meulangkah. Rusak. Mek-mek rot. Apa nyang teutap ngon buku jih mek nyan mah? Hana péng lé mamak kabeh. Makajih bateue, makanya mak baca ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif. Adam ke sulbi Nabi Ibrahim. Alian selamat Nabi Nuh dalam tsunami Nabi Nuh pun karena na Nur Muhammad bak sulbi Nabi Nuh. Selamat Nabi Yunus lam peurungkot pun karena na Nur Muhammad bak sulbi Nabi Nuh. Nabi Yunus geugrob lam laôt, geukheun lé Allah, "Eungkot, teulan Yunus, ut Yunus, ut." Jiut eungkot. Eungkot nun. Nabi Yunus lam peurungkot 40 uroe 40 malam. Lam peurungkot. Lhèe boh geulap. Geulap malam, geulap peurungkot, geulap punggong laôt. Geulap malam, geulap peurungkot, geulap punggong laôt. Nabi Yunus lam peurungkot hana geubaca doa. Hana, "Ya Allah, neupeuteubiet lôn, ya Allah, neubi seulamat lôn." Nabi Yunus lam peurungkot geubaca zikir. Peue zikir Nabi Yunus? La ilaha illallah, la ilaha illa anta. Anta subhanaka inni kuntu minadh, nyan zikir Nabi Yunus. Ya, Kak Guru. Berarti meunyoe tanyong lé ureueng teuh zikir melebihi doa, jawaban jih dua. Yang pertama, hasbiyallah wa ni'mal wakil. Yang kedua, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh, nyan zikir melebihi doa nyan. Nyan zikir nyan mak-mak nyang hamil tua gadôh that na. Hana péng lé mamak. Insya Allah, sinyak mudah lahé. Lagèe Nabi Yunus mudah teubiet lam peurungkot, meunan mudah. Watèe ka 8 buleuen, 9 buleuen, beuseuring neumat kandongan baca, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Teungku meusuban nikah baca, ék gugur. Ha, paléng gugur kon pèng lam zikir. Kadang tu ilôn ban lôn meunikah lôn amai ju zikir nyan, teungoh aneuk hai na idong-dong. Ha, tawa kon pèng nyan, zikir nyan. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh, yang pertama pakai bak kandungan, yang kedua teuh jak ureueng sakét. Teuh mak jak kunjung ureueng sakét bak rumoh sakét. Teuh mak tamong bak rumoh sakét nyan pernah neudong. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Geuyue baca 70 geu. Uma 70 geu teungku teumé sakét roh tu. Ha? Baca. Nyoe jak ureueng sakét ya pabi boh limo geu. Duek di ureueng sakét jukeh deungon kacok boh salak saboh. Ka itôb hana lé, ka itôb kaya oh. Cok boh limo saboh. Na sikit ni kupeue ka sik boh hapot lôn pak BO. Moto lom ni dua boh. Sik, laju mangan di ureueng sakét jengok kai sik lom. Aleuh mé dan sapeue nyang kana apa habéh. Makanya teumaju binéh ureueng sakét meukruh. Aja teumaju binéh ureueng sakét meukruh. Dibaca zikir la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh. Beleh nan jak-jak ureueng sakét. Nah, meunyoe sakét ék geupeugah haba, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Ureueng sakét ék geupeugah haba. Tapi meunyoe sakét ka ladeu'a, peue kheun? Nadak. Nyan meunyoe ka nadak, tamah laén. Baca surat ya. Nyan ureueng hana lé, ka, memang ka nadak, hana, bak adat hana harapan lé. Memang ka leutup. Nafah sagai ék-ék teuh. Nyan mak baca Yasin, adalah surah Ar-Ra'd. Kalamun qadimun la yumallu sama'uhu, tanazzahu an qauli wa fi'li wa niyati. Kalam Allah Quranul Karim, surat Yasin mula peurtama, bak Lauh Mahfuz awai neupeutreun, 1000 thon yoh goh jeuet donya, yoh goh lom jeuet laôt ngon darat. Cit ka meusurat Yasin mulia, cit ka meusurat Yasin mulia. Ka lheueh neusurat bak Lauh Mahfuz, yoh goh lom jeuet manusia. Surat Yasin le that faedah, Kheun Rasulullah Sayyidil Anbiya, surat Yasin meunyoe tatem beuet, nyawöng neusukreut hana teurasa, nyawöng neusukreut hana teurasa. Baca Yasin. Lam tafsir Sawi, soe nyang baca Yasin bak ureuëng sakét nadak, saboh huruf Yasin 10 droe Allah peutreun malaikat dari langét. Saboh huruf. Huruf surat Yasin leubeh kureueng 3000 boh huruf. Na nyang peugah 3000 leubeh bacut. Cuman saboh huruf 10 droe, man 3000 kali 10 padum? Kan 3 miliar nyang malaikat dari langét geupeutreun bak rumoh ureuëng sakét nadak. Nyan malaikat nyan geulakée amphon ureuëng sakét. Teukeudi ureuëng sakét nyan meuninggai, geudampingi salat janazah dan geudampingi intat janazah u kuburan. Nyan keuleubehan baca surat Yasin. Adakala surat Ar-Ra'd. Dua boh surat. Beujeuet mak watée na neukalon ureuëng ka sakét neubaca. Pakon tabaca Teungku? Kareuna ureuëng sakét gobnyan dua geuhadapi. Nyoe nyang sakét-sakét nadak geuhadapi dua. Peurtama geuhadapi grah, keudua geuhadapi deuk. Pakon Teungku deuk ureuëng keuneuk maté, pakon grah ureuëng keuneuk maté? Kareuna ubena grah-grah yoh masa udeb Allah kumpolkan geupeuduek grah watée keuneuk maté. Keunan teungoh taduek-duek, alah ka grah lom. Ya kan? Nyan grah nyan geupeusaho mandum. Padum thon ka na udeb, 50 thon, man padum goe grah kan? Nyan ubena grah-grah nyan, haus-haus nyan geukumpol, geupeuduek watée keuneuk maté. Makajih watée keuneuk maté grah that-that, grah that-that. Andai ié lam laôt tapeujieb, meusaboh laôt han sép, sidunan grah. Grah watée yoh masa udeb, watée mantong sehat. Pakon deuk? Sama cit. Ubena deuk-deuk nyang ka tarasa watée beurokon, Allah peusaho watée keuneuk maté deuk nyan iwoe lom. Nyang keudua that-that. Kareuna deungoe-deungoe taduek alah deuk lom. Alah deuk pun that-that. Alah deuk pun that-that. Nyang keudua nyan meusapat. Nyang keujeuet pakon ureuëng watée keuneuk maté deuk, watée ureuëng keuneuk maté grah. Grah ata awai geupeusaho, deuk ata awai geupeusaho, keunan geupeuduek bak keuneuk maté. Alheuh nyan, teungoh neuéh ureuëng nyan itamong Iblih. Iduek ju rak uneuen, rak uneuen ureuëng sakét. Kadang rak uneuen mak, mak nyang teubujur iduek Iblih. Tapi bak mak deuh Iblih watée nyoe han. Iduek ju sampéng mak, ikheun bak mak tadi. Hai nyak, nyoe mak keuh. Mirip mak keuh. Mak tanyoe nyang duek sampéng mirip mak keuh nyan. Hai nyak, nyoe mak keuh. Sikureueng buleuen ka duek lam kandongan lôn. Ka éh lam boh pha lôn. Ka piep mom lôn aneuk. U teungku keurawat keujaga keu aneuk. Teuapah-apah deumi keu kah aneuk. Ka sayang keu ma kah aneuk meutuwah. Nyoe ma kah aneuk. Bék ka maté ateueh agama Islam aneuk. Agama Yahudi aneuk nyang beutôi. Nah, meungok habéh Iblih nyan. Susi. Kan ureuëng Iblih rupa mak. Nah, ada orang rawi ya. Hidup rawi. Nyoe yah. Nyoe yah kan. Kubaténg tuleueng kumita péng. Lam-lam gob kutumpah yak tak ateueng. Lôn jak keureuja bangunan, rata gampông rumoh gob lôn ék aneuk deumi keu kah aneuk, ka sayang keu yah aneuk. Bék ka maté ateueh agama Islam aneuk, ateueh agama Nasrani nyang beutôi aneuk. Meungok ka habéh. Nyang keunyan. Baca Yasin nyan. Duek bék neuduek baca Yasin. Duek bék neuduek baca Yasin nyan. Kheun Tuhan dua, kheun Tuhan dua, kheun Tuhan dua. Maka jih ureuëng watée keuneuk meuninggai lé maté. Pakon? Gasek han geutueng. Han geutueng. Beungéh Iblih geucok cawan ipéh bak gaki, Iblih beurangkat. Makanya mak ayah, meunyoe na ureuëng sakét nadak, bék neukeubah. Sama lagée mak-mak na bayi, bék neukeubah sidroe lam ayeuen dipeukaru lé Iblih. Meunan ureuëng ka sakét nadak, bék neukeubah sidroe ipeukaru lé Iblih. Iblih dari manyak ipeukaru sampai keuneuk maté hai peuleueh-peuleueh tu. Karena Iblih nyoe tujuan nyoe sipeue? Peue tujuan? Manyak na ngon lam nuraka. Kali lagèe idin bak Allah. Ya Allah, ya Rabb. Kamoe idin keunong kutukan Droen, ya Allah. Tapi kamoe nyoe, ya Allah, neuizinkan kamoe goda umat Muhammad, hamba-hamba Droen, ya Allah. Geujaweueb lé Allah, tagoda ju nyang ék-ék. Nyang ék-ék goda ju, nyang ék-ék tu kan. Bagi tak jeuet mak bèk ék goda lé. Wala tattabi'u khutuwati syaitan, jangan engkau ikuti langkah-langkah syaitan. Nah, mana? Nyoe Iblih mak. Makanya, watèe jak bak ureueng sakét, baca, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin," meunyoe sakét, ék peugah haba. Meunyoe sakét gobnyan ka na dak, ka na doa, nyan bèk lé jak peuduri-peuduri droe. Seumpama lôn ka teuéh, lôn nafah ka ék treun. Ka meunoe ureueng cak hana lé ka beutalkin. Trok droe na. Oh. Dan trok itu. Nyoe lôn panitia nyang mana tinggal ni? Mana tinggal ni panitia kalau tinggal lôn? Bèk, bèk lé, bèk lé. Bèk neupeulalé lôn deungon tutoe-tutoe droeneuh. Bèk neupeulalé lôn deungon bahasa-bahasa droeneuh. Lôn teungoh lôn hadapi sakratul maut, bèk lalé lôn. Nyoe lôn kon nafsu diri. Oh, nyoe lôn na ingat na. Ada kala droeneuh miwa, nyoe lôn na ingat na. Nyang tatupah seumula nyang meulang-lang bayu na ingat na. Pane ingat keu lôn keuneuk meuninggai. Makanya, meunyoe teungoh ureueng sakaratul maut, mak peutalkin, ayah peutalkin, alèh nyan baca surat ya, bak punyueng uneuen. La ilaha illallah. Baca. Ureueng nyan teutap geuseuôt. Ladôm maté até akan. Mak pinta lé. La ilaha illallah. Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Soe nyang rumpok baca kalimah syahadah watèe keuneuk maté tamong syeuruga. Nyang peuintat ulama, nyang pintat ureueng saleh, nyang pintat ureueng mulia, tapi kalimah syahadah han tem woe lé, teutap gobnyan teugunci lidah meuasék-asék mantong. Padahai nyang pintat além ulama, ureueng mulia, ureueng jroh, tapi tanyoe nyang teuéh nyan cuma lidah teugunci meuasék-asék hanjeuet tameuucap. Pakon Teungku hanjeuet tameuucap lé? Mungken watèe lagèe nyoe na meukaleueng-kaleueng seubab. Nyoe seubab-seubab teugunci lidah watèe keuneuk maté. Barangkasoe nyang pintat han tem ucap lé, lidah ka teugunci. Soe-soe Teungku? Ha, deungoe nyan tapeugah. Nyang peurtama nyang teugunci lidah watèe keuneuk maté, ureueng durhaka ibu bapak. Nyoe mandum, bèk lé, iron awai jeuet keu mak, awai jeuet keu aneuk. Awai jeuet keu aneuk kan? Na mak kan? Na ayah kan? Ha. Na durhaka ngon mak kan? Nyoe durhaka paleng halôh lôn peugah. Lheueh neupajoh bu, neupeuduek piréng bak mon, neujak na maén, nyan durhaka. Nyan durhaka. Na ngieng mana? Malah jameun kheun lom, mak empat rumoh teuk. Mak empat rumoh teuk. Nyan mak lôn ka lôn jak, patu di gampông, neucok, bèk neuwék keunoe, neuwék keudeh. Na peue hana? Durhaka. Halôh-halôh that durhaka ngon mak. Halôh-halôh that durhaka ngon ayah. Makanya Allah geubatasi dalam Al-Quran, "Wala taqul lahuma uffin," bèk kheun keu ma keu ayah kata-kata "eh", dum "eh", hanjeuet takheun, apalagi meucéh babah. Meunyoe lam riwayat Alqamah ka lheueh rasa. Alqamah hai jeuet keu nyawöng karena durhaka ngon ma, karena awak timang peurumoh. Meu'ah mak-mak droen sebagai peurumoh. Dan kamoe hina droen keu. Karena kamoe nyoe ka lupa kamoe. Maka jih sebaik-baik istri, pingat kamoe bèk durhaka ngon ma droe ngon ayah droe. Sebaik-baik suami, pingat peurumoh bèk durhaka ngon ayah droe peurumoh ngon mak droe peurumoh. Geutanyoe na ayah, geutanyoe na mak teuh. Di peurumoh na mak, di peurumoh na ayah. Tapeurumoh dek ngon mak keu beugöt. Cok Honda ya intat kuah keu mak. Jak com jaroe mak. Nyan ka that lakoe. Nyoe kon. Nyoe lôn kujak u Medan, bèk kawoe-woe ma, nyan kan. Lakoe-lakoe peunyakét. Tapeurunoe peurumoh bèk durhaka ngon ma, jak ngadu bak, oh, mak, abang, mak, abang. Mak lôn. Meunyoe geuga, geuga, geuhideh. Lôn meupeurumoh. Ya, hai. Putra, putra. Hana peurumoh. Nyoe binoe ka rayeuk soe peurumoh. Nyan nyang gata lakoe. Nyoe binoe ka rayeuk soe peurumoh. Pajan ka soe pampers, jameun soe peusoe pampers kon ma, ya tudong bu kon ma. Kudu dikah lagèe nyoe tari, keu nyang meu'èk dong kudu. Maklum, kamera goyang-goyang bak jaroe, karena hana persiapan malam nyoe. Ada lôn dalam bila nyan, kah, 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 meunit na dan kata kompor peurumoh. Rencana malam singoh. Sebaik-baik suami peurunoe peurumoh, bèk durhaka ngon mak peurumoh, bèk durhaka ngon ayah peurumoh. Sebaik-baik peurumoh peurunoe suami, bèk durhaka ngon mak, bèk durhaka ngon ayah. Bang. Teungku Asnawi Arakundo. Ka lheueh neupeue asie keu mak? Bang, ka lheueh neubloe bajèe keu mak? Bang, ka lheueh neupasang keramik rumoh mak? Bèk rumoh ka lheueh neupasang keramik. Cit ka lheueh buet kamoe. Na meuniet na lôn ma, mata lama kaya kamoe, na yum ma lom, hana lé. Bloe moto peurumoh baik. Kudu ikeu lom. Pajoh bakso dia seupôt. Ma rumoh, nyang keu mesin pajoh. Bak jaroe peurumoh meuh, mong manyam peuet manyam badak meuh meuhai bloe. Bah hana bloe ngon bok. Pep-pep, hana teupeuleuh muka, sabab hana meuh, mutang kamoe bloe meuh. Dua manyam, lhèe manyam bak jaroe cit. Bak jaroe ma, kadai kalakah. Ipun Ji, meunasah mané ke kota Wisma. Dayah, kadai aju, kadai mirah, sungai nyang tupek jaroe. Nang kama peurumoh, kipah angén, no, AC, saboh PK, siteungoh PK. Nang kama mak, kipah angén. Nyang kipah angén, pih teuculok cok, ka udép, nyang meucu. Udép dan. Ka tampa dua goe udép. Nyan pih udép hana puta kipah, cok kureh pancéng. Na padah kureh teudeungoh nyang poh baru udép. Akai kamoe agam. Alian meurumoh, peurumoh pas pakai marmal, keramik, lam rumoh mak hana lom. Alian plafon, lam rumoh droe PVC. Bak rumoh mak keureutah, keureutah gamba kuda. Di meulhö musang, musang-musang teuma tu. Sayang. Mon manoe mak. Mon biasa mon tanoh. Tima, tima di peucah hana kayèe bak teungoh. Blung di manoe mak. Teungoh mugreb tu seumayang putôh dada. Seudeh-seudeh bang ria ya cit tima ya. Igok ka insya ya mugreb ulam. Duna sayang keu mak. Lalu timang buli-buli ka sambung-sambung lagèe bom sabah. Tarék, manoe seupôt mak. Ié kuneng-kuneng. Teugeupleue mangga ni abéh-abéh ong bleue. Oh. Sayang keu ma bacut. Meunan cit ma jak bak jalan seudeh. Nam sapai Honda. Kamoe nyang muda-muda, na Honda geubloe lé ma, nam teumé peureumeun ma, cok nepot koh. Blung-blung-blung rot. Padahai dum na kasih sayang ma. Syurga titipan Allah di rumoh. Syurga titipan Allah di rumoh. Nyang keujeuet uroe meuninggai ma na su lagèe. Dilèe kah mudah ka dapatkan jabatan, uroe nyoe mak kah ka meuninggai. Dilèe kah mudah ka dapatkan keampunan, tapi uroe nyoe mak kah ka meuninggai. Dilèe kah mudah ka dapatkan peue nyang ka cita-citakan mudah, tapi uroe nyoe mak kah ka meuninggai. Dan mandum nyan ka mita deungon susah payah. Meunyoe mantong na ma lam rumoh, mantong na soe meudoa teuhah pintoe langèt. Nyoe gaya hana lé. Pat hana meungadu lom. Maka jih meunyoe teungoh mantong na lagèe nyoe ka hana yum, mantong ka hana lé. Jadi abang-abang meutuwah, na neumudah raseuki ban mita neujak u blang segala macam, neubantu ma mantong pun nyang ma meu'en chip, na meu'en slot. Bina péng nyan mandum ka neukirém keu wong péng hu. Cina nyang piang droe, Cina nyang pèh-pèh dada, tanyoe na lé péng. Makanya ureueng durhaka ngon ma, nyoe meugunci lidah teuh keuneuk maté. Nyang na na ma mantong jak woe lakèe ma, teuk woe ju. Tapi bèk lakèe ngon ma. Mak, peue na? Mak rida keu lôn bah. Ayah rida keu lôn bah. Meunyoe lakèe ma ngon lôn. Meunyoe lakèe ma ngon kakak, lakèe ma ngon adék, lakèe ma ngon tetangga. Tapi ngon mak ka lakèe ma. Mak neurida keu lôn. Ayah neurida keu lôn. Karena ridha wali walidain ridha Allah, sukhtu wali walidain sukhtullah. Rida ureueng syik rida Allah, murka ureueng syik. Rupa Allah. Maka lakèe ridha bak mak. Teungku, dan neupeugah meugunci lidah teuh keuneuk maté, ya lôn. Sabab lôn mak ka meuninggai, ayah ka meuninggai. Tapi jameun pernah kulakèe poh mak. Kuyue bloe hadah ngeutém kulakèe, kulakèe di jameun. Tapi nyoe ka tilah ureueng kuya lôn paké, ngunci lidah lôn, teuh maté lôn teuh. Sabab tanyoe titik terakhir nyan. Kheun Nabi, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah." Soe nyang rumpok baca kalimah syahadah teuh keuneuk maté, syuruga akan tamong. Masalah dahsyat geutot ilèe. Tapi teutap geurueng, abak nyoe seulamat. Tamong syeuruga, masalah na dahsyat geutot. Ha, tapi nyoe hai tem lé, mak ka durhaka. Teuma na cara teungku lôn tobat keu mak lôn hana lé, keu ayah lôn ka hana lé. Ulama geuarahkan tiga cara. Nyoe keu mak hana lé, keu ayah nyang ka hana lé, cara tobat. Nyoe lôn yakin sang nyoe mak-mak hana lé ureueng chik kan? Ayah hana lé, mak hana lé kan? Kadang jameun pernah durhaka ngon mak kan? Nyoe singoh jak jeuet jak tobat tiga cara. Peurtama, neuseudeukah neuniet keu ma keu ayah. Nyoe cara tobat. Asai neuseudeukah-seudeukah neuniet keu gobnyan. 1000 kah, 2000 kah, kuah kah, ulôn bu kah, teuseurah peue nyang neuseudeukah. Sampai lé Nabi peue, kalau pingin pahala yang banyak, tanamkanlah pohon kayu, maka dimakan oleh burung-burung, itulah pahala bagimu, niat untuk ibu. Ya Allah, nyang bak putek ka lôn pula, boh nyang pajoh cicém, nyan pahala lôn niet keu mak lôn, ya Allah. Ah, dapat pahala mak. Nyoe teuh boh putek, duek yub bak, asai dan cicém. Kriet tujoh boh syaitan kriet. Apa dia ka hai ka seudeukah laén, boh putek, boh u pajoh teupèe niet keu mak. Ya Allah, nyoe boh u cong bak, nyoe ka lôn niet keu mak, meunyoe pajoh-pajoh lé binatang, neupeutroh pahala keu mak lôn, lôn seudeukah keu tupèe. Nyan watèe taniet nyan tupèe pakon ngon laju lam purèe nyoe. Kok gét? Sekalipun dah seudeukah keu miong. Mak cok bu lam piréng, jak jok keu miong, "Ya Allah, neupeutroh pahala nyoe keu mak lôn, keu miong." Dapat. Miong makhluk bukan? Makhluk. "Wa mimma razaqnahum yunfiqun." Daripada barang yang telah Kuberi rezeki kepadamu, yunfiqun, berinfaklah. Makna yunfiqun inan kon péng mantong. Ileumèe yunfiqun, teunaga yunfiqun. Abang-abang, ayah-ayah, dan jak bak rumoh pesta gob nak peuti eungkôt nyan, seudeukah teunaga, neuniet keu mak. Ah, mana? Berarti yang pertama cara tobat keu mak nyang ka hana lé, pertama seudeukah. Kedua, meudoa keu mak keu ayah. Minimal nyang tu'en mantong, "Allahummaghfir laha warhamha." Keu mak. "Allahummaghfir lahu warhamhu." Ayah. Kan apa ya? Lôn teungku biasa, "Rabbighfirli wa liwalidayya." Jeuet cit, teuma ladôm hana mapai wot-wot. "Rabbighfirli wa li wa li wa li wa li wa," nama. Hana beutôi-beutôi nyang tu. "Allahummaghfir laha warhamha" pih jeuet, "Allahummaghfir lahu warhamhu" pih jeuet, "Allahummaghfir li dzunubi wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira" pih jeuet. Nyang namun beuna doa. Padum kana dua. Ketiga, cara tobat keu mak nyang ka hana lé, neumeugét-gét ngon ureueng geukeubah lé mak. Soe ureueng geukeubah lé mak? Kakak, abang, adik, kumun. Nyan meunyoe neumeuputôh ngon ureueng nyan, mak lam kubu susah. Adak meudeh ka han ék neupeususah, han ék neupeuseunang, minimal bèk neupeususah. Ka han ék neupeuseunang mak, minimal bèk neupeususah. Nyang keujeuet ureueng putôh keuluwarga bah pih malém teutap syeuruga han dirindukan. Pernah keujadian masa Malik bin Dinar. Na sidroe ureueng geujak u Meukah, geunak tawaf, nak baca Quran. Jadi dalam peurjalanan gobnyan, na méuh nyan méuh batang. Ureueng saleh, cukup taat ureueng saleh that-that, geujak u Meukah geunak tawaf, jak baca Quran, ibadat. Méuh bak jaroe. Jadi lam peurjalanan ragu geuh. Nyoe meunyoe lôn mé méuh kadang peue-peue lé bak jalan teuh jirampok lôn nyoe kiban ladé geuh. Jadi bah geujak bak jalan keuneuk jak u Meukah na meurumpok di rumoh geuh. Allah. Hana lé, Pak Tan. Lam Padang Tandus, rumoh. Rumoh nyan pih rumoh ulama lom, rumoh ureueng saleh lom. Gobnyan saleh, dia saleh lom. Ka geutamong teuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya Syekh, ya Imam. Tafadhal, silakan, silakan tamong, tamong. Nggih. Kiban na? Lôn nak jak bak Ka'bah, nak jak tawaf, nak baca Quran. Hana lé péng, Oke, alhamdulillah. Tapi nyoe na meuh bak lôn bak jaroe nyoe, lôn agak susah lam perjalanan, dekat-dekat peue lé bak jalan tu. Cuman izin lôn simpan bak rumoh droe nanti lôn woe je lôn cok pulang. Oke, insyaallah aman, amanah, amanah, amanah. Jeuet simpan bak lôn, simpan bak lôn. Nyan nyang rumoh nyan ureueng saleh, ureueng taat, taat. Mandua saleh. Nyang jak saleh, nyang rumoh saleh. Ka keuh geucok meuh simpan deh. Wadah jak Mekah. Hana, bak Nabi lé. Lé peubuet-peubuet ibadat di ka susah geuwoe. Geuwoe geutamong bak rumoh nyang gak cok meuh. Tu keunan. Assalamualaikum. Hana teuh hana ureueng. Assalamualaikum. Hana teuh. Assalamualaikum. Mane kareueng, mane kareueng. Kan aneuk manyak buka pintu. Jalan len ah. Nah, ayah ho? Ayah lôn hana lé ka meuninggai. Antara meunasah mane ngon Cut Matahi. Ya Allah. Nah, ayah na geuwasiat-wasiat na, na geupeugah teuntang-teuntang meuh. Aneuk peugah teupeu ayah lôn. Ya Allah, pagi meuh lôn. Aku, ya Allah. Tiak na kalon-kalon meuh na, nyang mubalot meuh binoe na, na, aneuk teupeu lôn. Aneuk teupeu beda tanyong bak lôn. Oh, ya Allah, paki teuma meuh lôn nyoe, bak geutanyoe ureueng meuninggai. Ka keuh masa nyan na ulama Malik bin Dinar. Geujak teuh bak nyan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya Syekh, ya Imam, ya. Kiban na? Lôn jak dari gampông, lôn jak u Mekah. Jadi, lôn ba meuh, lôn simpan bak rumoh ureueng saleh. Jadi, lôn woe ideh lôn cok, gobnyan ka meuninggai, meuh lôn hana umpat. Kiban cara? Kheun Malik bin Dinar, tulông jak bak keudeh bak makam Ibrahim. Makam nyan kon kuburan, teumpat dang Nabi Ibrahim watée geubangun Ka'bah. Tulông jak bak makam Ibrahim jam 2.30 malam, malam-malam Jumat, ubena roh-roh ureueng saleh inan teukumpul. Jak keunan bak makam, eunteuk poh 3 malam meuhôi. Meunyoe geuseuôt, tanyong teuk meuh pat geupeuduek. Nah, geuyue hôi lé Malik bin Dinar. Poh 3 malam, malam Jumat, beutôi jak. Hai keubah ada jak mameuh. Ada buyue dia. Troh keunan bak makam Ibrahim geumeuhôi. Fulan bin Fulin, peue na roh droeneuh inoe? Fulan bin Fulin, peue na roh droeneuh inoe neuseuôt? Fulan bin Fulin, peue na roh droeneuh inoe? Hana seuôt. Ka hék geuhôi hana seuôt geuwon. Teungoh uroe geujak lom bak Malik bin Dinar. Assalamualaikum ya Imam. Waalaikumsalam. Ka lheueh tajak, ka lheueh lôn jak, tapi hana soe seuôt. Malik bin Dinar beurubah ayue. Mana beurubah? Rasa teukeujot. Kok bisa roh ureueng saleh hana inan? Sedangkan bunoe geupeugah ureueng saleh, pasti inan roh meukumpul. Ya Allah. Hana ureueng seuôt? Hana, Syekh, hana. Paki meuh lôn. Kheun Malik bin Dinar, ci jak saboh teumpat teuk. Jak saboh teumpat teuk di nanggroe Yaman, disinan na saboh mon. Mon, mon beuruhot. Mon nyan meusambong babah jih deungon neuraka Jahannam. Ci meuhôi bak mon nyan, meunyoe geuseuôt, berarti roh geuhnyan inan ci tanyong. Nyan Malik bin Dinar ka weueh watée geupeugah nyan, kok bisa roh ureueng saleh hana ideh? Beudôh geujak teuk. Trok geujak keunan poh 3 malam, malam Jumat. Gohlom trok bak mon, ka deuh ureueng raya-raya lam mon ibeudôh. Ibeudôh ureueng itam-itam raya, icungke lam mon, bubung, lipoh, lipoh, Allahu Akbar. Ha, ureueng jak. Cuma, ya Allah, ya Tuhanku, nyoe lagée nyoe lam mon soe keuneuk jak, ya. Tapi tawoe pih hanjeuet tawoe meuh, ya. Meuh, ya. Aku, ya Allah, kiban cara teuma nyoe tameuhôi jiôh, teuka hana deuh deungoe, tajak toe, teuka jabon tanyoe lam mon tu. Geupaksa geupeuteun até geujak. Trok bak binéh mon geumeuhôi. Fulan bin Fulin, na roh droeneuh dalam. Gohlom nyan soju. Lôn lamon. Lôn lamon. Nyan hana peuteulat lé deungon aneuk soju. Meulôn ban beudôh. Bacut meunyoe teulat lom tu, yo, yo, dah, meunyoe teulat. Nak woe aju. Meudroeneuh, lôn balot-balot, lôn tanom di miyueb reunyeun. Di miyueb reunyeun, inan neukoh, inan lôn tanom meudroeneuh. Göt. Lôn neutanyong, peue jeuet droeneuh lam mon nyoe? Seudangkan droeneuh ureuëng saleh, droeneuh ureuëng taat, droeneuh ureuëng mulia, droeneuh ureuëng jroh, droeneuh ureuëng dikagumi lé umat, peue jeuet keunoe? Nyoe mon beuruhut, mon meusambong deungon neuraka jahanam, peue jeuet keunoe? Geuklik ureuëng lam kubu. Lôn geusiksa lé Allah. Lôn geusiksa kon hana seumayang, lôn geusiksa kon hana puasa, lôn geusiksa kon hana jak beuet, lôn geusiksa kon hana zikir, lôn geusiksa kon hana seulaweuet. Lôn ibadat lôn, tapi geusiksa lôn lé Allah. Lôn putôh keuluwarga lôn, lôn putôh keuluwarga lôn. Lôn na adék lôn di saboh nanggroe, hana peureunah lôn tanyong jih peue keuh sehat, peue hana sehat, peue udeb, peue maté, hana lôn teupeue. Lôn sibok deungon ibadah droe lôn. Hana lôn tanyong keuluwarga lôn, lôn sibok ngon ibadah. Lôn putôh keuluwarga lôn, lôn mohon bak droeneuh. Lheueh neukueh méuh neutulông jak siat bak gampông fulan. Neumeurumpok sidroe ureuëng nyan adoe lôn, neulakée ridha keusalahan lôn. Hai lôn theun lam mon nyoe lôn. Geubeudôh geuwoe ju. Ingat keu rumoh geujak keudeh bak méuh ilée geujak. Geuwoe keudeh bak méuh, trok keunan geukueh ureuëng nyan, ban lheueh geukueh meurumpok nyoe meulakée sot méuh, nyan dum amanah. Geuploh lipat méuh lagée sot meucacat hana. Geucok méuh nyan geujak tu. Geujak keudeh bak rumoh nyang geukisah lam mon bunoe. Meurumpok. Lagée geukisah lam mon dumpeue sama. Troh keudeh ka sidroe ureuëng ka tuha. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Umi, nyoe lôn. Droeneuh abang nyang nan fulan. Teugleng umi nyang meugobrok-gobrok di mata. Lôn mohon bak droeneuh, bék neuseubut-seubut nama geuhnyan bak lôn bék. Peue that até lôn, peue that até lôn. Lôn na ayah, lôn na mak. Tapi lôn na abang lôn, na keuluwarga lôn. Hana geuniet na lôn, saboh rahim lôn, saboh darah lôn. Leubeh seunang geuh ngon gob daripada lôn. Lôn ureuëng gasien. Bék neuseubut nama geuhnyan bak lôn bék. Weueh lôn that-that, weueh lôn that-that. Uroe meugang gob, uroe göt, buleuen göt, ipuwoe makanan ijok keu keuluwarga. Lôn kalon taloe jalan ureuëng puwoe sie. Tapi lôn hana soe jok, ai abang lôn, kakak lôn ureuëng na, tapi keu lôn hana. Lôn meudeb-udeb ngon ie mata lôn. Awak lôn sie meugang hana pat lôn peugah. Lôn mohon bék neuseubut nama geuhnyan. Lôn hana beungéh lôn, tapi weueh lôn that-that. Geukheun lé ureuëng nyan, "Abang droen ka neutinggai tanyoe, ka meuninggai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Hana lôn teupeue, lôn hana teupeue peugah bak lôn. Lôn mohon, abang droen geusiksa lé Allah lam mon beuruhut. Cuma geumohon bak lôn, hai geutheun lé keunong siksa. Geujak lakée ridha keusalahan gobnyan bak droen. Geuseuôt, "Han, han lôn peumeu'ah, sakét lôn that-that, han lôn peumeu'ah." Meunyoe hana peumeu'ah, ka hana peue, lôn jak woe. Tapi lôn peugah, abang droen geusiksa lam mon beuruhut. Kana sidroe ureuëng nyang até lulu that-that, geukheun ikrek, "Lôn peumeu'ah keusalahan abang." Geubeudôh ureuëng nyan geucok méuh, geukoh, geujok keu gobnyan bacut geubeudôh geuwoe. Rupanya keunong siksa keuluwarga kana-kana putôh keuluwarga. Nyang keujeuet bék gara-gara bak tapeutimang gob ngon saboh rahim tameupeuki. Sering teujadi tanyoe kadang-kadang watée buleuen pemilu. Abang hana taniet na, kakak hana taboh yum gara-gara bak peutheun gob. Keupeue arti teuma nyan keuluwarga tameuputôh? Kheun Nabi, "La tadkhulul jannah man qati'ur rahim." Han tamong syeuruga ureuëng putôh keuluwarga. Beurati meunyoe tanyoe tameuputôh kakak beuradik, sama deungon mak dan ayah lam kubu tapeususah lé tanyoe. Ka hase tapeuseunang, minimal bék tapeususah. Cara tobat keu mak keu ayah nyang ka hana lé, Nyang peurtama seudeukah, nyang keudua doa, nyang keulhèe meugét-gét ngon ureueng nyang geukeubah lé ma lé ayah. Nyan jameun watèe mantong dara-dara droeneuh mak. Sabe-sabe tiep malam uroe raya geumè lé mak geuteuk tanyöt geumè suwa, ho geujak. Geujak bak rumoh masyik, geujak bak rumoh kakak, geujak kunjong-kunjong. Kakak droe geuh mak geumè tanyoe. Geubeuet timphan, geubeuet keukarah, geubeuet loyang, geubeuet marke, pajoh tanyoe seunang. Lheueh meuninggai mak, tan lé. Tatem jak batèe iliek keudroe tajak rumoh kak. Batèe jrat mak lompat, batèe iliek lompat nyan. Maka jih lagèe nyoe, lheueh-lheueh nyoe, woe bak keuluwarga. Dum seudeukah ma ayah geuurot pahala jih. Nyang paleng le pahala seudeukah keu ureueng meununtut. Di bawah ureueng meununtut keu keuluwarga droe. Paleng le pahala seudeukah keu keuluwarga droe. Pakon? Na ikandong silaturahim di dalam. Lagèe ureueng peugah, soe le pahala seudeukah ngon pahala putang? Le pahala putang. Pakon? Putang na ikandong bantu. Hana mungken ureueng gak lakèe mutang meunyoe hana meuseupet. Teuma na cit ureueng mutang beu-o bayeue gara-gara geuh nyan gok-gok hana jijak putang lé. Nyo kan? Meunyoe dasar huköm droe jih, putang huköm sunat. Bayeue hutang huköm wajéb. Tapi karena na ureueng nyang beu-o bayeue hutang, ureueng-ureueng laén kayôi. Kayôi, ureueng hana jijak lé, yoi, pakon? Hai, rot, teungku peugah ku patéh, tapi hana jijak. Teungku peugah ku patéh, tapi nyoe putang hana jijak. Geucak li tu. Padahai huköm putang sunat, tabantu gob ka susah. Maka karena na oknum-oknum beu-o bayeue hutang, gob-gob hana jijak peubuet sunat li kayôi. Nah, mana? Makanya, le pahala putang ngon pahala seudeukah karena na ikandong bantu. Le pahala seudeukah keu keuluwarga droe karena na ikandong silaturahim. Aci mak ngon ayah na jakrong lam lamari. Neupasoe lam keureutah meujakrong 2 ôn, bajèe meulimong boh, neujak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam kakak. Neupiôh? Gèt, sehat kah? Alhamdulillah sehat kakak. Neupiôh? Gèt. Hanya pat na bajèe nyang kasôk pat. Talông sôk-sôk jameun, taleuh han lheueh lé. Alah ni sôk nyang alah lheueh mé keunoe. Nyan neuseudeukah bajèe keu keuluwarga. Nyan pahala seudeukah bajèe tunai, droen neuseudeukah bajèe ka meuninggai. Droen ka lheueh seumanoe, ka lheueh geupeugah phan, ka lheueh seumayang, ka lheueh tanom, barô ka mé droen u kubu, na ureueng di rumoh gohlom woe. Lé hana soe jak tueng lom, biasa teuma nom poh 11 ka lheueh, nyan poh 12 mantong moh droen. Ikheun lé aneuk droen, "Miwa bèk lé neuwoe." Gèt, pakon ya, neutamong lam kama mak, neubuka mari, neucok bajèe-bajèe nyang neutoh. Hau di jeuet, tinggai aku makan. Hana peue bajèe makan, hana moho tinggai aku ya. Pulang pula lam kama, jauh dia, hana jeuet kueh, yo. Peue jeuet yo, sabab neujok ka meuninggai. Aji neujok nyang mantong udép. Na tinggai? Ha. Soe le pahala taseudeukah watèe udép droe deungon ka maté droe seudeukah gob. Le watèe udép droe karena na ikandong sayang. Tapiléh lam mari. Sayang pink nyoe na hai kusôk tiga ke. Alah bah kujok nyang itam. Tapi nyang itam nyoe na cit kusôk lom. Alah bah bajèe keumpanyong, mantong kujok bajèe keumpanyong. Nyang beugai punya pih tagok jok ureueng lom. Makanya cit seudeukah keu kakak, keu abang, keu adik. Meunan cit droen-droen ayah-ayah kadang na mudah raseuki, na adik kadang ka lumpuh, ka stroke, han ék ibadah lé. Neukheun sigoe, kabuka rekening nyan lôn kirém péng 200 ngon kabloe peue nyang jeuet, pakon han keunan. Tapi meunyoe neuduek bak keudè ngon-ngon, neupajoh ayam bakar, ikan, oh ya Allah, sangat jeuet, oh, bermewah-mewah. Padahai bak jameun watèe mantong mak, mantong ayah, mak boh bu lam piréng atong. Ulèe tacok tanyoe ikut pajoh lé adik meureupah-reupah khém-khém. Watèe jak sikula tanyoe wéng siteungoh adik duek likot. Aneuk watèe adik rhot lam lueng takeumiet tacok adik. Watèe ubit paih gèt, watèe ka tuha ka peugi. Hai kiro punya mak. Sinoe nyoe teuulang seujarah jameun. Malah mak jameun ka rayeuk leuen rumoh. Adik 90 blah uneuen, abang 90 blah wie. Nyang keulom nyan teuh ka woe sikula ka jak u blang jeuet. Plueng lam blang, dia plueng-plueng bijèh ngon abang, luhok-luhok punyueng. Khém lé khèk-khèk, khém ngon abang, teuh mantong ubit paih göt. Deh watèe ubit, deh watèe hana göt peunoh akai. Peujeuet göt, peujeuet watèe ka peunoh akai hana göt deh. Deh watèe ka peunoh akai pun tamah göt. Nyoe keuh kesalahan diri tanyoe ngon keuluwarga. Mudah-mudahan mak ngon ayah woe dari sinoe beumeujroh-jroh ngon keuluwarga. Karena bèk susah mak ngon ayah dalam kubu. Masalah harta warisan meujeuet-jeuet ju keudeh. Juk kon wa meten. Oh, sama leubeh keu nyan. Ya Allah. Watèe jameun, watèe mang tanyoe adék bak soe geukeubah? Kakak. Bak kakak. Di kakak cok tanyoe tingkue. Jameun hana pampers. Bak pampers nyang mau keujak lingkue. Breh, di teutueng ié peunoh pinggang kakak. Hana peugah sapeue kakak tingkue. Nyang ngon keu kakak tanyoe meu'en. Meu'en ata cicieue bak tanoh nyan, pui kheun. Ada tiek-tiek meunong likot nyan. Meu'en klek keu nyan. Ilôn aroh keu nyoe peugah. Lôn meu'en ngon kakak lôn jameun. Ha? Nyang kok meu'en, meu'en bola, bola kasti, meu'en soh kaca limon. Plueng ngon mangat ki, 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 ki. Kakak tanyoe pat keuneuk plueng tanyoe lé likot. Atau meunoe-meunoe nyang nonton-nonton kok. Eh, ditaklik. Eh, ditaklik ni. Beudôh lé, putôh lé, jak lé umon jak, rhah lé. Mak geuidang ayah. Aléh kiban kakak geupeuduek siat geujak umon droe. Bak dayah pang meureubah ka luka idong. Goh mak, geugadék ka luka idong. Ui, ui, ada kawé keunoe, kawé keunoe, pang, nampak. Deuplôh kakak. Kakak hana peugah sapeue. Jadi beungoh lôn tingkue ni. Bunoe siat lôn peuduek bak ija, lôn tipak pacet, bai ngeupok lôn. Ui, ui, ada kawé keunoe, kawé keudeh. Tu'oh, dai rumoh. Keunong jeuet lom. Keunong jeuet kakak, keunong poh kakak gara-gara soe? Gara adék. Uroe nyoe leubeh bacut keu kakak weueh nyoe. Padum na trép keu seumanoe droe lé kakak. Mak Ibra. Padum na neuteumé itamong neujaroe kakak lam babah neukeusuleueng bu. Meusti bayeue jasa nyan siat ék. Pat ék tabayeue. Bèk ilèe uroe nyoe ka kaya, ka jeuet keu guru, ka jeuet keu teungku, ka jeuet keu camat, ka jeuet keu bupati, pura na iwoe breueh saboh sak keu kakak. Makanya bah binan keudeh meujeuet-jeuet ju keudeh trép-trép maté keudroe bandum. Peue tapaké-paké nyan harta BO nyan. Allah Maha Kaya. Allah Maha Kaya. Aci meugöt-göt ngon keuluwarga, pasti udép bahagia. Meutamah, meutamah yakin, meutamah. Meutamah yakin. Ha, maksud bagaimana bagi harta? Lôn sendiri geukheun lé mak. Lôn mak neubagi bèk roh keu lôn. Geuseuôt mak, mantah ka aneuk kusit. Nyoe cit. Jok mandum-mandum geujok. Hai lôn barangkapat lôn kheun lom mak, meunyoe meukarat-karat kubloe ju blang lôn neucok keudroe na jok péng. Habéh hana geucok-cok. Ha, lôn jok, lôn jok sabe-sabe. Adak keuluwarga kubloe blang mandum. Lôn bloe. Lôn kubloe jak blang lôn hana peusewa lom. Ikheun lom bak lôn. Poh pun dah peusewa. Oh, pupuk bak nyan dah lagèe. Tapi lôn na pupuk. Lam até lôn meunoe. Trép that geutingkue lôn lé kakak. Trép that geuboh-boh idong lôn lé kakak. Hak ék lôn jok laén geucok blang lôn jak aju. Surat bak lôn bèk gubloe. Tapi alhamdulillah, hana pih lagèe aman, alaman. Nyang bèk beuki-beuki. Nyang daleh pih nyang beu harta Allah bi. Bèk lé, teuh lahé keunoe donya pun na tabah. Na neuba blang? Na neuba keubon? Na neuba rumoh? Na neuba rumoh? Na neuba sapeue dan teulanjang bulat. Nyang na cit taloe pusat tabah. Nyan geukoh ngon biba. Nyoe hana geukoh taloe pusat lé mak sampai nyoe hak ka jeuet taloe keuieng. Bak taduek-duek peugah bak ngon cibeuet punggong lé taloe pusat lôn kami duek. Duek pakai mak. Nyan ban makanya meugöt-göt ngon keuluwarga nyan sama dengan tanyoe hana durhaka ibu bapak. Berarti ciri-ciri meugunci lidah teuh keuneuk maté ureueng nyang durhaka ibu bapak. Dua. Nyang gunci lidah teuh keuneuk maté. Han meurumpok syahadat walaupun ureueng patalkin ulama. Nyang keudua, ureueng pajoh hareuem. Ureueng pajoh hareuem riba. Bloe leumo, bloe kaméng peuleueh. Adé gob, jagong gob, reuteuek gob, bak api gob, bak ubi gob, habéh pajoh leumo nyan. Cok leumo peubloe, bloe breueh pajoh. Mah hana cok keudroe, cok bak leumo. Nyoe tacok keudroe, na mangat sagai keunong deuh, batée peuleueh leumo, pajoh jih, bloe jih, udeh deh. Sama cit. Honda kredit, moto kredit. Geujeuet teuklek sang kan cit kredit. Kredit. Meunyoe memang mak ayah hawa Honda barô, hawa moto barô, neuakad mutang. Neuakad hareuga mutang seuluruh, neubayeue cicil, boleh. Ci akad mutang, lôn peubloe Honda Vario warna mirah keu droeneuh kak deungon hareuga 35 juta. Ka lôn teurimong, neubayeue cicil sibuleuen 1 juta siteungoh. Gét. Trok 30 juta, cok PPKB, seuleusai. Nyoe jok DP 5 juta, tok tu. Tok hana meudong-dong, tanyoe ka geutôb ngon gapan, Honda meudan tuha. Makanya al-hukmu manutun bil ismi, hukum berputar kepada nama, laén nan, laén huköm. Al-hukmu manutun bil ismi, hukum berputar kepada nama, laén nan, laén huköm. Maka bék kredit mutang, akad seluruh lé. Nanti bayeue cicil boleh. Geujak meunyoe na ileumèe mudah, na agama terarah, na seni indah. Nyan han balek nyan. Ci meunyoe mak na, na aneuk beuet mak? Alhamdulillah. Nyoe meulasah peunoh ureueng halot di rumoh mandum, ya. Nyang meunan. Mak jak beuet, nyang phom. Ci meunyoe mak jak beuet, na ék manok itoh ikeue rumoh, teuh keramik. Meunyoe mak na jak beuet, cit gak ju. Cok tisu, cok ék manok pinah. Mantong tinggai cok tisu lom pinah. Mantong tinggai cok tisu, lhèe ôn cok tisu, abéh ék manok. Ainiyah ka gadôh, tinggai najis hukmiyah. Nyan hana capek cara rah. Jak u mon, cok ié saboh tutôp plôk, plè ju bak teumpat beukas tacok bunoe. Suci dia. Aman. Neupel ngon hana neupel, hana peue-peue lé. Nyang penting ka lheueh na ngalirkan air. Nyoe kana hana peue, neuék manok. Cok ié saboh drom. Wah, beutôi. Ék manok keunong ié ka bicah. Meulé teuma saboh rumoh. Kai plueng ék manok nyoe bak teubiet su kai lé. Lom ka bicah. Nyan kan tok awak hana ileumèe. Maka jeuet kheun na ileumèe mudah, na agama terarah, na seni indah. Lagèe malam nyoe na pemuda dong kan meuseni. Mengong-mengong lom kan kok jak aku. Pintu blang lom. Ya, sabab pingin merayakan Maulud Nabi nyang bèk peugöt peuntas bentuk patung. Karena watèe lahé Nabi, patung lam Ka'bah reubah. Masa watèe lahé Nabi ka peugöt lom? Oh, hana reubah dawai ka jak lom. Maka jih bèk peugöt-peugöt peuntas patung. Ladôm unta ipeugöt. Mirip unta gantri nyang jipeuruhueng bak teungoh, culok nunggu dalam. Kita nyoe ka trok tajak, han talop kai pasong na. Maka jih alhamdulillah pemuda-pemuda beuleu undang gurèe-gurèe watèe rapat maulid supaya bèk roh buet-buet nyang hana geuridha lé Allah. Kadang kana nyang cengkang lidah dua. Pertama durhaka ibu bapak, kedua pajoh hareuem. Nyang mak-mak ya tuka tamah meuh bak toko meuh hanjeuet tuka tamah. Takheun riba fadal leubeh salah sidroe. Droeneuh mé meuh dua manyam, na tuka dua manyam, kan satu manyam nyang keupeue tamah péng. Makin banci teungku peubloe ilèe, peubloe. Nyoe tapeubloe ikoh dum. Peubloe ikoh inoe daripada koh-koh roh kiamat. Nah, nah. Tanyong keu Pak Gurèe. Riba macam-macam. Riba fadal, riba yad, riba qarad, riba nasiah. Jih riba ngon hareuem leubeh dahsyat riba. Setiap riba ka teuntèe hareuem, setiap hareuem ka teuntèe riba. Nah, pemacok teuka kontak ni. Anak pupu, nama dan. Hoka saya mak. Jadi, nyang keulhèe, nyang tergunci lidah watèe geupeutalkin hai tem lé nyang keulhèe. Nyang keulhèe ureueng peuringan-ringan gurèe. Man istakhaffa ustazahu ibtalallahu bi salasatin. Soe nyang hina-hina gurèe, soe nyang fitnah-fitnah gurèe, soe nyang caci maki gurèe, soe nyang buka aib gurèe, ibtalallahu bi salasatin, geubi bala lhèe boh. Pertama, zaka rizquhu, geupeuseumpit rezeki, wa nasiya ilmuhu, geupeutuwoe ileumèe, wa yakhruju minad dunya bi ghairi iman, teumaté seulama iman. Nyang yôt nyang keulhèe. Meunasah mani. Ma ayah, droeneuh beuet meunasah na gurèe. Di atas langit ada langit, di atas guru ada guru. Seulama neumeurunoe bak gurèe nyan, bèk neuhina gurèe nyan gara-gara gurèe laén. Umpama, gurèe droeneuh watèe geupeubeuet kitab Jawoe, tiba-tiba trok lah gurèe laén além besar ulama. Jadi droeneuh gurèe laén leubeh neuhormati, gobnyan hana neuboh yum lé. Nyan inan keusalahan murid leubeh fatal keusalahan. Pakon, di atas langit ada langit, di atas guru ada guru. Selama tanyoe berguru pada beliau, sampai kapan pun itu gurumu. Walaupun kealiman gobnyan watèe tabandeng ngon gurèe di luwa, leubeh malém ureueng di luwa. Tapi karena tanyoe tameugurèe bak gobnyan, itulah gurumu. Memang meunyoe tabandeng ileumèe gobnyan ngon gurèe luwa, jiôh beda. Cit malém di luwa ngon gobnyan. Tapi tanyoe tameurunoe bak gobnyan. Tameurunoe bak gobnyan. Jadi bèk tahina gobnyan. Tapeumulia gobnyan, karena nyan gurèe teuh. Nyoe keu meunan, teuka trok gurèe laén, gurèe droe biasa. Turun ka meunan. Leupah gurèe laén, baru jak peumulia lom. Ai sikeubuet akai murid meunan. Bèk meuhina-hina gurèe. Padum kana? Lhèe. Durhaka ibu bapak, pajoh hareuem, peuhina-hina gurèe. Peugah haba teungoh watèe azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Meunasah Masjid Hidayah su tamong lam punyueng, sibok tapeugah haba. Hayya 'alas shalah. Sibok peugah haba. Nyan neupeugah haba teungoh watèe azan, watèe talkin han teurucap lé, lidah ka teugunci. Maka jih jinoe nyang ka keuh beureugon kadang hana tateupeue, jinoe watèe na su azan sekalipun teungoh ngon HP, HP mat meunoe. Meunoe ju mat, sabab su teungoh tapeugah haba meunasah. Wah, teungoh tapeugah haba, teungoh telepon, su azan, mat ju meunoe HP. Abéh azan baru tapeudok punyueng. Aku noe kata hôi, azan, azan ku hana deuh nan. Tapi meunyoe sama-sama muphom, hana mita nyang piléh. Sabab deuh deungoe keudeh. Aku meunoe ju. Gobnyan geuseuôt azan di sabab itamong lam punyueng nyan. Maka jih meunyoe kana ileumèe, alhamdulillah, insya Allah dumpeue mengerti. Han sampai menyalahkan ureueng laén han. Nyan sebab-sebab teugunci lidah. Nyan sekalipun tanyoe ahli zikir, ahli meuratéb, meunyoe meukalon sebab bunoe lidah teugunci, han meurumpok baca syahadat. Nyan, makanya bunoe ulama, zikir la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, zikir Nabi Yunus. Padum boh zikir melebihi doa? Dua. Zikir Nabi Ibrahim saboh, zikir Nabi Yunus saboh. Seulamat Nabi Yunus lam prueng keut kana na Nur Muhammad bak sulbi Nabi Yunus. Dan nur berpindah-pindah dari sulbi ke sulbi, sehingga jitamong nur dalam sulbi Abdul Muttalib. Keunan berpindah nur. Abdul Muttalib bagi malam bermimpi meulumpoe. Seakan-akan lam sulbi gobnyan iteubiet peuet boh cahaya. Saboh cahaya tumboh langét, saboh cahaya tumboh, saboh cahaya mata uroe teubiet, saboh cahaya mata uroe lôb. Beungoh beudôh éh Abdul Muttalib gak tanyong bak ureueng peugah lumpoe, meunyoe takheun jinoe ulama dilèe pendeta. Kiban maksud, kiban makna lumpoe lôn beuklam, teuh éh teubiet cahaya lam sulbi lôn. Saboh cahaya langét, saboh lam bumoe, mata uroe teubiet, mata uroe lôb. Geujaweueb masa nyan, "Wahai Abdul Muttalib, dalam sulbi gata na sidroe cucoe. Nyan cucoe nyan akan dimasyhurkan donya nyoe singoh. Tujoh lapéh langét, tujoh lapéh bumoe, mata uroe teubiet, mata uroe lôb, akan dimasyhurkan lé cucoe gata nyang na lam sulbi gata." Abdul Muttalib teuingat, pane cucoe lom aneuk lôn ka na sikureueng. Dudoe geumeugaôi. Ya Allah, ya Ilahi Rabbi, meunyoe lahé aneuk lôn saboh teuk, akan lôn kurban salah saboh aneuk lôn nyoe mandum. Dudoe meulahé Abdullah. Lahé Abdullah. Maka jih meunyoe meukaôi keu droe, hanya meukaôi keu gob. Jadi nyan meukaôi keu gob, maka jih hék gob dari beuleueh. Beupuléh keu tungkiek ka hana, watèe ka duek peulamé meuh 15 manyam bak mak tuan. Cit duek peulamé singoh geukheun lé bisan. Nyan dara barô na kaôi. Peue kaôi jih jameun, ka roh rab punyueng. Na kum kaôi 15 manyam meuh bak mak tuan. Kheun mak tuan cok dara barô peue lé. Jeulamé nyang kana geulong glah laén ka tamah lom. Hana meukaôi keu gob, meukaôi keu droe umpama mak. Suami ka geujak u glé ka lheueh malam hana geuwoe-woe. Droe kan susah sabab ka geujak gak mita dama, gak meurusa, gak meulapok. Ai droe hana geuwoe-woe ka susah. Ya Allah, Tuhanku. Neubi suami lôn meuseulamat geuwoe bèk na sapeue-sapeue lam glé. Mudarat ateueh lôn, lôn puasa lhèe uroe. Lé neumeukaôi cot uroe ka geuwoe. Nyang peugah kaôi soe? Ujeuen, ayo. Peulakoe keu droeneuh. Droeneuh sabab neukheun mudarat ateueh lôn, lazem ateueh lôn, di droeneuh. Bèk ban woe lakoe, alhamdulillah ka trok, peuglah kaôi lé. Peue kaôi lôn peuglah? Beuseulamat nyoe. Terima kasih, Mukhtar. Bang Mukhtar. Lah Ramadan tinggai nyoe deuh ka tak kai peugah. Makanya hana meukaôi keu gob. Lakoe ka geujak-jak u glé teungku. Ka neukli i rumoh. Ya Allah, ya Tuhanku. Ya Allah, ya Tuhanku, neubi lakoe lôn beuseulamat geuwoe glé bèk na sapeue-sapeue. Mudarat ateueh lôn, lôn puasa 15 uroe, ya Allah. Assalamualaikum. Ya Allah, hana payah lé ka geuwoe. Bèk na main pép-pép ngon Allah. Nyang meunyoe ka lheueh neukheun teutap payah peugah, walaupun ka geuwoe. Maka jih kalon wiyeue uneuen ilèe, peue na geuwoe boh na. Bèk deuh neudong kaôi ka jikheun pintoe. Nyang peureulèe peugah meukaôi keu droe, nyoe meukaôi keu gob. Abdul Muttalib, jeuet meukaôi beu lahé aneuk saboh, lahé Abdullah. Jum. Watèe ka rayeuk ka payah sie saboh. Iya. Makanya Nabi neukheun, "Ana banu dzabih," lôn keuluwarga seumbelihan, kheun Nabi. Seumbelihan pertama kakek lôn Ismail, seumbelihan kedua ayah lôn Abdullah. Ka keuh watèe rayeuk Abdullah, keuh peusaho mandum. Peusaho nak si. Abu Lahab, Abu Jahal, Ibnu Abbas, Abu Talib, Saidina Hamzah, peusaho mandum. Kheun Abu Lahab, nyoe ayah ka neupeusaho mandum nyoe keupeue? Hah? Ayah, gata-gata nyoe salah sidroe payah lôn seumbelih. Karena lôn na kaôi beu lahé adék keu sidroe teuk, salah sidroe lôn seumbelih keureubeuen. Kheun Abu Lahab, meunyoe keureubeuen hana bak mak, bak mak ada yang bak wah. Bak mak. Nyoe cok lam kawan hana laén, sidroe ureueng jahat. Mangkiban cit tuléh nan grok-grok, soe nyang roh nyan cok. Ha, lôn ujeuen peumaté. Bèk sibuk ureueng ka bunoe ka nak woe ka na. Na ka buet neuwoe, ma? Ha, lôn na, ma? Duek, baru 2 jeuem. Hana trép baru 2 jeuem. Droe mangat neuduek lôn dong. Ilong gudang. Oh, nah. Kursi-kursi teumpat neuduek camat. Dah na buku. Boh ka lé, ma. Grok-grok tuléh nan. Tuléh teunan mandum. Grok-grok. Ban tarek Abdullah roh. Kheun Abu Lahab, ha, ji, ji si, ji si. Sabab ji roh. Kheun Abdul Muttalib, bèk, bèk Abdullah. Abdullah aneuk keusayangan lôn. Bèk aneuk tuleueng lôn, bèk, bèk, bèk jih. Kheun Abu Lahab, meunyoe jih cit bèk, nyoe roh-roh cit bèk lé. Mangkiban grok-grok lom. Grok-grok. Tarek Abdullah roh lom dua goe. Kheun Abu Lahab, nyang peue lom ka dua goe. Grok-grok na 16 goe ka dua goe jih roh kan. Jih si. Bèk. Bèk jih aneuk keusayangan lôn, aneuk tuleueng lôn, bèk, bèk. Nyan cit target tanyoe dua nyan. Grok-grok lom, Abdullah roh lom. Kheun Abu Jahal, Lahab teubiet. Lhèe goe, ka peue lom nyan. Nyan na grok-grok lé, dia tanyoe teuk nyan. Teutap mantong. Beudôh Abdul Muttalib, geujak tanyong sigoe teuk. Kiban cara nyoe watèe awak nyoe han tem, payah aneuk-aneuk han tem, payah grok-grok, tiep grok-grok Abdullah roh sabe. Kiban cara nyoe bèk sie Abdullah? Geujaweueb teuk, "Wahai Abdul Muthalib, tuka 100 boh unta." Payah pulo hareuta Abdul Muthalib bloe unta. Bloe unta, gantoe bèk seumeuleuh Abdullah. Nur dari sulbi Abdul Muthalib berpindah ke sulbi Abdullah. Maka Abdullah watèe geujak-jak nanggroe Meukah bercahaya nyan. Hana ureueng inong nyang hana galak. Ureueng inong mandum ya, "Hei, Abdullah," watèe geujak, wah jalan tadi that, na nur. Mana garing? Dak ihôi aneuk peurumoh. Jak keudroe. Meunyoe tanyoe meukeujak kan? Ha, oke, tau. Allah. Nyang keujak Abdullah dari muda geukheun terpelihara, udép lam nanggroe jahiliyah, tapi beliau tidak terpengaruh dengan keadaan jahiliyah. Nyan ban. Ka geujak Abdullah. Rayeuk, rayeuk, rayeuk. Dudoe ka keuneuk peunikah dengan sidroe ureueng inong nyang bernama Aminah binti Wahab. Watèe geupeunikah dua nyan Abdullah dengan Aminah, berpindah nur. Sigohlom neutamong neukheun lé Abdullah, "Aminah, uduk dilèe, uduk dilèe." Berpindah nur dari sulbi lôn keu rahim gata. Ha, neukiban Abdullah ngon Aminah. Tapi na cit nyang peugah-peugah mak Nabi, ayah Nabi lam neuraka, ya Allah. Opo, ya Allah. Nyan na lôn deungoe bak HP. Cuma memahami hadis saboh, "Inna abi wa abaka finnar," bahwa sungguh bapakku dan bapak engkau dalam neraka. Cuma nyan hadis baca saboh, langsung vonis mak Nabi, ayah Nabi lam neraka. Padahai maksud inna abi nyan, lhèe goe geuteumanyong, itanyong lé ureueng. "Aina abi?" "Finnar," kheun Nabi. "Aina abi?" "Finnar," kheun Nabi. "Aina abi?" Keudroe jaweueb, "Inna abi wa abaka finnar." Karena keu lhèe raut wajah awak teumanyong agak-agak ka meuri. Maka Nabi untuk geujih keadaan jih geujaweueb jih, "Inna abi wa abaka finnar." Maksud abi nan kan ayah, paman. Tabbat yada Abi Lahab. Karena na ayat, meunyoe berdobel di antara ayat dengan hadis, meunyoe ayat hakiki, meunyoe hadis zanni. Jadi, watèe dobel lah ayat, "Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula." Allah tidak mengazabkan hambanya sebelum mengutuskan rasul. Mak Nabi, ayah Nabi udép dalam masa kekosongan rasul, geukheun ahlul fatrah. Lheueh ajaran Nabi Isa, putôh ajaran Nabi Isa, kosong, hana rasul. Kosong, baru muncul Nabi Muhammad. Nyan lam kosong nyan udép mak Nabi. Lam kosong nyan udép ayah Nabi. Maka soe nyang meuninggai masa nyan hana geuadeueb. Maka Nabi pernah geulakèe bak Allah, geulakèe idin jak meudoa bak kubu mak. Geularang lé Allah bèk jak, maksud bèk jak pun doa teuma cara desya. Igoe jak cok peudoma, nah, dum Allah mantong geularang, berarti nyan thon neuraka. Nyan ban cara puék-puék, cara kelabui umat tu. Ngaji dak jeuet umat nyoe bèk lé taduek, beudôh jak beuet. Beudôh jak beuet. Bèk jak peugah gob mak Nabi, ayah Nabi lam neuraka, bèk. Secara adab mantong meurumpok ngon Nabi teungoh kiban hi teuh. Geukheun lé Nabi, "Trok até ka peugah mak lôn, ayah lôn lam neuraka." Kheun Nabi, "Peue droeneuh seuôt?" Kan droeneuh peugah, "Hai Rasul, inna abi wa abaka finnar." Meudeh kah na jeuet keudroe, katanya bapak ureueng laén. Keupeue ka peue makna keudroe ka nyoe? Maksud lôn kan ayah lôn peugah paman. Maka jih bèk meunan. Jadi berpindah nur dari sulbi Abdul Muthalib ke rahim Aminah. Berpindah jih buleuen Rajab. Aci bileung padum buleuen? Rajab. Peue Maret? Sya'ban. Ramadan. Syawal, Zulqa'dah, Zulkifli, Zulhijjah. Zulhijjah, Muharram, Safar, Rabiul, padum buleuen? Berarti Nabi lam kandungan mak 9, Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram, Safar, Rabiul Awal. 9 bulan lam kandungan. Watèe Aminah neukandong keu Nabi, Allah neubi mukjizat, na tujoh boh mukjizat watèe Aminah meungandong. Pertama, Aminah meungandong hana rasa sakét. Meu'ah, meu'ah, mak tanyoe ka rasa sakét. Karena lam kandungan Aminah Nabi, Rasul, maka jih hana sakét. Lam kandungan mak tanyoe dua boh lam. Lam göt, lam hana, maka sakét. Itrom-trom pruet mak lé aneuk. Ibalek-balek. Keujeuet ladôm mak garo lé pruet, ipeugah lé ôk. Macam-macam tu haba ureueng tu. Maka jih teuingat kandungan mak sayang. Geujak jasa mak hai tabalah, tiep kureueng buleuen geuba-ba. Maka jih meunyoe mak ngon ayah rayeuk mak. Geutanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, soe rayeuk mak ngon ayah?" "Ummuka." "Soe rayeuk mak ngon ayah?" "Ummuka." "Soe rayeuk mak ngon ayah?" "Ummuka." "Soe rayeuk mak ngon ayah?" "Abuka." Lhèe goe keu mak, sigoe keu ayah. Pakon keu mak lhèe? Lhèe macam bak mak. Kandong, peulahé, peususu. Bak mak, bak ayah sipeue kan, dan nafakah, nyang ka lheueh. Maka jih meunyoe jok péng keu mak 10 ribèe, keu ayah 10.500. Keu lé ayah pandang bulu, kon pandang bulu ayah. Mak lhèe macam, kandong, peulahé, peususu. Watèe geupeulahé tanyoe lé mak, nyoe sakét tuboh mak lagèe geuwiet-wiet 40 krèk tuleueng. Dumnan sakét. Kamoe ureueng agam hana meurasa sabab bak ureueng inong. Tapi sakét nyan Allah peutuwoe. Seandai jih tingat, ha mungken peunoh Chevrolet. Geupeutuwoe lé Allah, hana sakét lé. Ah, meunan. Tapi sakét that-that. Makanya, meunyoe geupeulahé aneuk lé mak, nyan desya mak teuhapus lagèe lahé bak mak, meunan teuhapus. Nyan keulebihan melahirkan. Gaji meunyoe ureueng inong na beuet hana tamong kabeh. Pakon? Sigoe peulahé sinyak, sigoe teurhapus desya. Sigoe peulahé sinyak, sigoe teurhapus desya. Man na geumeulahé ka limong droe, limong ka teurhapus. Nyang geucukéh lakoe, "Heup, peuet desya le that mantong." Mampu sa le desya, hana teupeugah. Nyoe hana, cukup dua. Tabak jalan. Cukup dua. Saboh ipok ilmu, saboh ipok ibu. Tapi bèk buleuleu. Ya, boh kalimat. Jadi, nyang peureulèe peugah, Aminah neukandong hana rasa sakét. Nyang keudua, watèe lahé Nabi hana beusimbah darah. Maka jih beuseuring baca Lam Yahtalim. Nabi hantom neumeulumpoe malam uroe seulama-lama, meuseumeungeup Nabi pih tan nibak zaman seupanjang masa. Di wiladah hana meuligan, ka lheueh khatan lahé lam donya. Hati Nabi hana tom teungeut, nyang na teupet cit kulét mata. Bayang neuh tan neujak lam uroe, hireuen laloe takalon rupa. Óh ban neujak dalam kawan lôn, manyang bahô di Maulana. Nabi hantom meulumpoe. Tapi na cit lôn deungoe, maksud Nabi hana meulumpoe bukan meunoe. Pane meulumpoe sabab Nabi hana teungeut. Allahu Akbar. Lam Yahtalim nyan kon tanyoe tuléh, nyang tuléh nyan ulama. Ulama setiap geutuléh geupahami, tanyoe nyang baca. Berarti nyoe tanyoe. Meutuléh daripada, tabaca daripada. Meutuléh kumbang baca kambing. Geutuléh inan ihtilam, maksud ihtilam inan, Nabi meulumpoe hana roh pipih, hana inzal. Nyan maksud jih. Ka na muphom keudeh Nabi ka hana teungeut, nyang hana teungeut pane lumpoe. Peue-peue keunan iwoe hukôm. Na nyang deungoe pih lagèe nyoe, ngok-ngok, oh nyoe. Ureueng ngok-ngok nyang meuho tajak. Keucuali geutanyoe nom, meunyoe nom ya teungeut, tapi noe ihtilam geutuléh. Lam Yahtalim. Berarti Nabi tidak ihtilam. Maksud ihtilam, Nabi meulumpoe. Tapi hana inzal dan hana roh iblih. Meu'ah, meu'ah, bri meu'ah. Pakon ureueng agam watèe geuéh meulumpoe beungoh payah manong? Kana beuklam dipuwoe lé iblih. Sangka kamoe Ayu Ting Ting. Ah, beudôh beungoh ka jak umu ni kamoe. Peue jeuet Ayu Ting Ting meujipuroe jai. Kamoe hana mampu. Iblih ganggu kamoe beuklam. Panyang that surah pih hanjeuet surah inoe kana umum that. Nyoe peureulèe teuk tanyong bak gurèe. Kiban cara ganggu ureueng agam lé iblih tu. Kok bisa payah manong? Hanjeuet peugah inoe. Aneuk miet gulai. Dan namun peureulèe peugah meunan. Nabi meulumpoe, tapi hana roh iblih dan hana inzal, nyan maksud jih. Sedangkan Nabi Ibrahim pun meulumpoe. Kiban tapeugah hana? Berarti lumpoe Nabi jeuet keu dalil. Lumpoe Nabi jadi buruhan geukheun. Maksud jih jadi keu dalil, mimpi Nabi jeuet keu dalil. Nabi hantom neumu lumpoe malam uroe seulama-lama. Meuseumeungup Nabi pih tan. Maksud jih Nabi hantom nguap. Idanyoe? Siat ah. Wah, nah, aduh, leupah ah, meusangkot. Anjir, top lé. Keumangan. Ah, ya, top lé. Nyang ubat jih kon operasi khok rakyuk. Cegah diwot set. Balek, watèe nguap pun tabaca. Oh, astagfirullahalazim. Na desya nyoe. Meunyoe desya nyoe astagfirullah, na desya? Hana, makajih kon nyan baca. Huh, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Huh, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Keu lakoe a'udzubillah ka beuet, ka beuet dan. Ngemat. Hai lakoe bangai. Keu nyoe bangai, hai buah beureuh nyan. Hai abang meutuwah boh até jantong lôn, keukasih lôn, abang lôn sayang. Baca a'udzubillah kon meusti baca Quran, teutapi watèe nguap baca a'udzubillah, kareuna watèe tahah itamong Iblih. Watèe takheun a'udzubillah, Iblih teubiet lom, hana takheun-kheun leupah itamong maka hi awaknyan sigoe-goe. Nyang keudua, baca a'udzubillah. Nyang keudua, watèe suara anjing teungoh malam, su asèe meuranggong-ranggong panyang-panyang, nyan kheun a'udzubillah. Pakon asèe meuranggong? Kareuna deuh kalon Iblih jak. Pakon deuh kalon Iblih lé asèe? Kareuna asèe jeuet bak babah Iblih. Maka watèe Iblih lewat meuranggong-ranggong deuh ieu. Maka tanyoe lam rumoh kheun a'udzubillah, lakèe lindong bak Allah, sabab Iblih ka lewat. Teungku, asèe deuh Iblih, ya. Mameusulong hawa bak Iblih, meurumpok ngon asèe lakèe mata jih. Kana buet. Makanya kheun a'udzubillah watèe nguap. Nyang keudua watèe su asèe. Nyang inong baca. Nyang bak beuet cit ka awai. Nyan meunan. Nabi hantom neumeulumpoe malam uroe seulama-lama, meuseumeungeup Nabi pih tan nibak deungon seupanjang masa di wiladah hana meuligan. Nabi watèe lahé hana meusimbah darah keuring. Ka lheueh meukhatan lahé Nabi hana payah lé khatan, ka lheueh meukhatan. Makanya huköm khatan bagi ureuëng agam wajéb, bagi ureuëng inong pun sama. Maka khatan ureuëng inong teuseurah pada keudoktoran supaya menghilangkan homoseksual. Maksud jih khatan meunan. Jadi meunyoe ureuëng ka lheueh khatan hana that lé. Ha, tapi meunyoe mantong ék-ék likot Honda gob nyan mungkin gohlom. Ha, nyan hôi, khatan tiga tu. Meunan, eh? Insya Allah, ha, kali. Nabi ka lheueh meukhatan, hana meuligan dengan wiladah. Tanyoe watèe lahé meudarah tanyoe, makajih payah seumanoe. Tapi inoe habéh seumanoe lé dokto. Kali tam, "Ibu jangan mandiin anak ya, ya, tunggu ya, Bu, ya. Sekejap aja, sekejap aja. Nanti dokter sudah ganti baju, kita mandi sama-sama ya." Leupah dokto, geumubuek yue keudroe. Geucok ié geupreh ju lam ember geuseumanoe ju. Alèh aneuk miet ka meunoe-meunoe. Kita mau dokter, "Kenapa, Bu?" "Ini anak, oh, udah cekang." Kan udah dokter bilang, Bu, tadi jangan mandiin dulu. Tolong pergi sama adik lôn, dia lahé geuseumanoe lé mak lôn. Ibu, mamak dulu waktu ngandung makanannya pisang rebus. Ibu dulu waktu hamil makanannya bau pisang rebus. Ibu dulu waktu hamil makanannya pisang wak. Ibu sekarang waktu hamil makanannya pop mie, somai, bakso bakar. Makanya kulit anak ibu agak sensitif, nggak bisa kena air dulu, Bu, membahayakan, Bu. Ah, tu kan ibu, padat. Makanya acuh tak acuh dengan doktormu, kau rasakan sakitmu. Acuh tak acuh dengan gurumu, kau rasakan bodohmu. Meunan geutuléh lam kitab Alim Muta'alim. Maka lagèe dokto peugah patéh, karena dokto itu ahli. Geutanyoe bèk ahli-ahli droe. Ubat kali dokto, dokto ijak gula farmasi, ka ituri toh ubat sakét ulèe. Mubuet tanyoe cok aju, muboh ubat asèe pungo. Makanya bèk ngelawan dokto. Watèe lahé Nabi hana beusimbah darah. Watèe lahé Nabi teusungkur sujud. Meusujud lahé Nabi, menandakan umat nyoe bèk pernah melupakan Sujud. Na neusujud, mak? Padum boh watèe? Limong. Padum rakaat? 17. Rukun 15 padum boh? Hah? Rukun seumayang. Rukun seumayang, ya. Tang gadôh na ureueng. Umi pat tinggai di Pulan, Teungku. Aci Umi kheun Nabi 15 tinggai. Aku aci Teungku kheun tu nyang salah aku peugah. Tayue bak nyan bak tanyoe. Adam, nyan nyoe leubeh 15. Idris beutôi. Asli ureueng Ilyas nyoe, Ilyas nyoe, nyoe. Yunus nyoe. Boy. Man dijangka berkeluarga. Na boy Teungku. Jadi meunyoe agak-agak yang meuduku agak-agak laén penasaran laju. Nyan kasah iman. Kasah, walaupun hana geuatô sigrek-grek nyan kasah. Apa? Nah, makajih meunan cuma rukun seumayang lhèe blah. Pertama, wujud. Wujud pun. Pertama ni, dua berdiri, lhèe teukeubi, peuet Fatihah, limong rukuk, nam iktidal, tujoh sujud, lapan taduek antara dua duek, sikureueng tahiyat akhé, 10 hasé tahiyat tabaca, 11 seulaweuet, 12 saleuem, 13 teutib rukun jih na. Rukun 13 geubagi lhèe, kamoe teuntèe hai syedara, peutama fi'li, keudua qauli, keulhèe qalbi rukun jih na. Lôn keumeung tanyong, soal jika kita ditanyai orang kita, "Kena apa rukun sembahyang dibagi tiga?" Jawab bahwa tidak tahu saya. Peujeuet rukun sembahyang geubagi lhèe. Peujeuet na fi'li, peujeuet na qauli, peujeuet na qalbi. Peujeuet. Jawaban jih, karena tanyoe punya tiga dosa. Punya dosa perbuatan, punya dosa perkataan, punya dosa hati. Jadi, dia punya tiga salah. Salah jaroe gaki, salah bak meututoe, salah lam hati. Maka, mengerjakan salat, insya Allah kesalahannya sedikit-sedikit akan menjauh. Nah, mana? Bukan lemak, sembahyang. Maka Nabi tersujud watèe lahé, menandakan umat nyoe bèk meninggalkan sujud. Ureueng nyang hana salat, ureueng nyang hana salat. Fir'aun sampai noe hat tuboh Fir'aun hana itong lé bumoe. Sampai noe hat hana itong, mantong dimuseumkan di Mesir, hana itong lé bumoe. Pakon? Karena Fir'aun mengaku Tuhan. Mengaku Tuhan. Tapi na nyang leubeh yo lom. Uroe kiamat na badan han itong lé syeuruga. Na badan han itong lé syeuruga. Langsung kontan syeuruga kheun, "Engkau bukan daripada aku, dan aku bukan daripada engkau. Engkau bukan daripada aku, dan aku bukan daripada engkau." Nyan kheun syeuruga. Lé nyan kheun neuraka, "Engkau daripada aku, dan aku daripada engkau." Soe nyang ikheun lé syeuruga keunan? Ureueng nyang hana seumbahyang, badan han itong lé syeuruga. Ka leubeh ngeri pada Fir'aun lom. Fir'aun han itong badan lé bumoe. Tapi Fir'aun uroe kiamat lam neuraka cit bak punggong neuraka. Tapi na ureueng han itong badan lé syeuruga. Ureueng hana salat. Keujeuet mak, abang, ayah, kri kaban, ban pakakri tetap salat bèk tinggai. Inna awwala ma yuhasabun nasu bihi yaumal qiyamah as-salah. Nyang paleng phon that peuriksa uroe kiamat, salat, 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 salat. Bèk tinggai salat. Ka tinggai qada. Meunyoe lam watèe geukheun adaan, di luwa watèe geukheun qadaan, meunyoe ka lheueh sigoe geukheun i'adah. Nyang namun salat bèk tinggai. Nabi lahé teusungkur sujud. Alèh nyan watèe lahé Nabi, Ka'bah meusu. Ka'bah meusu. Nyang keujeuet Nabi neupeugah lé Nabi, setiap Nabi geulewati, tidak ada satu pun nyang hana bi saleuem keu Nabi. Mandum bi saleuem. Bebatuan bi saleuem keu Nabi, pohon kayu bi saleuem keu Nabi. Setiap Nabi lewat, mandum dibi saleuem kepada Rasulullah. Cuma meunyoe geutanyoe hana pernah salawat kepada Nabi, hana pernah sampaikan salam kepada Nabi, malulah tanyoe dengan batu, malulah tanyoe dengan kayu. Makanya buleuen Maulid meraya-rayakan Maulid dengan baca salawat. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullahi Shalawatullah alaika. Asyraqal badru alaina, fakhtafat minhul buduru, misla husnika ma ra'aina qattu ya wajhas sururi. Baca selawat. Maka jih watée maulid, baca zikir, nyang nyoe zikir baca. Jadi panitia-panitia teuh undang ureuëng nyang meudike, nyang nyoe undang. Bék sikhan dike, sikhan lagu. Terus lagi awak buet malam puasa. Qalu in. Teudeungoe ibuet pengumuman. Kaum mak nyang gohlom neubeudôh sawoe ka jeuet neubeudôh, jeuem ka poh 4. Inna a'thaina. Ka ibuet lom. Sikhan beuet, sikhan pengumuman. Meunan jih ureuëng dike. Dike ni dia, tadi dia lagu. Ci baca manakib-manakib Nabi, sabab malaikat deungon geutreun. Manakib sejarah lahé Nabi, sejarah perjuangan Nabi. Ci baca, supaya banyak meutamah, meutamah banyak pahala. Ayo kan ngaleng lagu. Teuma Teungku, kiban mantong dike minyak le pahala. Kiban mantong dike le pahala, kan sebut manakib Nabi. Kaji adik-adik, teungku-teungku nyang meutuwah, nyang bahagia, soe syeuruga, mudah-mudahan beumalem beujeuet keu ulama. Amin. Amin. Watée geuundang baca-baca lagu di ateueh pentas, seutôt lagu nyang menyangkut dengan Nabi. Ha, nyang menyangkut dengan Nabi. Sakét Nabi sang bungong keumbé, hana jantan teuh siat ka malang. Sakét ngon siat sang bungong layée, sahabat tan neutée soe peugah hana. Nabi neukheun ulôn neuwafeuet, karab ngon sukreut malaikat ba. Óh ban neudeungoe Nabi neuwafeuet, bandum meureuet-reuet tijôh ie mata. Nyan baca. Nyoe watée taundang lagu bak mulod, kon nyan lagu. Peue lagu tu? Riyeuk ka bicara. Lagée lé riyeuk beusali teungoh meuhop dum tu. Kan han jeuet-jeuet, tapi beuna wada' syai' fil makan gitu. Letak sesuatu pada tempatnya. Lagée gurée-gurée di dayah, geuundang bak teumpat pesta, lagu nyang mangkot ngon pesta. Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Cocok, sabab ureuëng teungoh teupeulami senyum-senyum dara barong linto. Nyoe kok teungoh senyum-senyum, bila Izrail datang memanggil. Lagu beutôi, tapi pupuk keunang. Padahai ikheun lé linto dek, lagée nujoh gok moh. Kan lagu nyang salah, teumpat salah jih. Maka jih gurée-gurée, watée jiundang bak maulid, jak baca syair lé panitia, neuseutôt lagu-lagu nyang menyangkut dengan Nabi. Lagée lagu Imum John, karena lagu geukisah tentang Nabi, gatu keturunan-keturunan Nabi. Lagak, inoe teumpat cocok. Nyoe lagu kadang-kadang tentang meukawen, pupuk keunoe. Lagu meukawen nyang kheun pi. Pun that treb tentang meukawen. Tapi keunan hana salah, menurut na bak ape. Kaji nyoe payah taarahkan lé tanyoe-tanyoe nyang mantong na, taarahkan bak ureuëng nyan kiban nyang lagak, meunoe neuk, meunoe neuk. Ureuëng nyoe mandum geupatéh, asai na soe peurunoe mandum geupatéh. Lagée nyan hana salah, cuma lagée nyan salah memilih tempat. Ya, mana? Lagée tanyoe santuni aneuk yatim. Santuni aneuk yatim. Angkon aneuk yatim paling malu dan memilukan pada geukeue. Nyan tu jih malai ék mahadiah peugah sabab na amplop. Makanya Nabi geucontohkan, kiban Nabi contohkan? Geucontohkan lé Nabi, berarti Nabi geuteubiet jak seumayang Id keu kalon yatim. Nabi mat bak jaroe, Nabi puwoe u rumoh. Puwoe u rumoh Nabi, lheueh geutumpeu-tumpeu teumanoe, pasal baja, kembalikan wasa, neujok péng. Ikheun lé riwayat nyoe panyang. Nyoe lôn peugah singkat. Bunoe aneuk manyak nyan iklik bunoe idong sabab hana ngon jih, hana soe bi péng sapeue idong, awak lé maén uroe raya. Jadi Nabi geucok aneuk nyan puwoe u rumoh. Teumanoe peusok bajèe bi péng teupeu bri sahabat teuh. Watèe bri sahabat ka ikhém. Dan aneuk manyak laén nyang dekat jih. Ka bunoe ka klik, ka khém kah? Lôn hana ayah lôn. Pat ayah kah ka meuninggai? Lôn hana ayah lôn. Soe ayah kah? Ayah lôn Nabi Muhammad Rasulullah. Mak lôn Aisyah. Deungon meunan lôn Hasan Husein. Lôn hana ayah lôn, hana mak lôn. Lôn bajèe keu wilayah lôn, péng wilayah lôn. Di sahabat laén, amdeh ayah lôn maté, cit lagèe ayah kah. Tanpa disadari, aneuk miet dubnan gaséh sayang Nabi jih, jih peureulèe beuyatim. Nyang jeuet ata santunan yatim, beuseunang jih. Idong kon, cok yatim mat bak jaroe mé keu ureueng kaya. Nyoe pak yatim. Keupeue tapeugah bagian yatim? Maka sering nyoe meuseue geuduek bupati, geuduek camat, mé yatim mat bak jaroe. Assalamualaikum, Pak. Nyoe pak yatim. Di aneuk yatim nyan, keupeue geupeugah lom yatim, dia baik buat cakap yatim, keupeue geupeugah lom. Makajih watèe sinyak baca lagu yatim nyoe, lôn keunan teubayang, keupeue nyang peugah memang jih cakap yatim. Teubayang lôn keunan. Amdeh bèk tapeugah cakap yatim. Makajih tapeugah aju bak aneuk, "Neuk, lôn ayah bah, lôn ayah." Tapi sering ureueng peugah meunan ayah, meunyoe mak idari. Meunyoe mak idari langsung neuk ayah. Nyang keujeuet droeneuh ayah-ayah meunyoe peureulèe beudeukat ngon yatim, meukawen ngon mak. Nyang dekat ngon jih. Habéh na rumoh tadi saban ngon mak jih lam kawen. Makanya santunan yatim dak meujeuet ayah. Meunan na mudah rezeki, na jak u pasai, na bloe eungkôt saboh dumpok, na tamah saboh dumpok teuh. Neupuwoe rumoh sampoe rumoh kon yatim. Neuk, na lôn. Cangkat. Alhamdulillah. Nah, ya peubloe di rumoh. Woe lé abang-abang gideh, bloe martabak dua boh, tabak sampoe rumoh nyan yatim. Dek, ubang, pat martabak. Alhamdulillah. Am nyoe duek nan tat gaséh sayang keu yatim. Teupeu ureueng nyang hana bahagia. Nyoe yatim dari beurah tujoh tiga. Tapi-tapi dia mak, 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 panyang mulod lom. Pakon meunan na amplop. Amplop ibreh sithon tiga. Tapi alhamdulillah, walaupun sithon tiga kana lah dari perangkat. Maka perangkat mudah-mudahan neusantunan yatim beurat tiep-tiep uroe masyarakat khususnya ilèe. Kadang na yatim gampông tanyoe meulhèe boh rumoh, mandum noe tanyoe masyarakat. Hak ék tabloe eungkôt meusaboh dumpok saboh ngon yatim. Nyang geukheun yatim la yatama ba'da ihtilam. Nyang gohlom balek. Nyang gohlom balek yatim. Kaji santuni geusuek bak ulèe. Aneuk yatim geusuek rak likot ukeue. Ha, meunoe. Meuseu na mak na ayah neujok cit péng rak cu likot. Ha, meunoe. Ha, kaji piléh nyang ubit nyang jeuet dak geusuek meunoe. Nyoe aneuk SMA dak geusuek meunoe, aneuk peuleueh-peuleueh. Untuk tambah suek jadi dah. Makajih hanjeuet geusuek ya rayeuk. Nah, nyang geukheun yatim nyang gohlom balek. Alian nyang geukheun yatim man mata abuhu, aneuk nyang maté ayah, aneuk maté ibu kon yatim. Cuma bahasa Aceh geukheun mutui. Ha, keujeuet meunyoe panitia, meuseu nak lakèe péng lam gampông, bèk neuboh nan yatim. Assalamualaikum, waalaikumsalam, seudeukah bacut, keuneuk malam, keuneuk malam, seudeukah bacut. Nyan meurangkaho jeuet neupakè péng nyan. Sewa son pih jeuet, keu aneuk yatim jeuet, keu aneuk mutui jeuet, keu aneuk hana mak pih jeuet, keu aneuk na mak na ayah gasien keu jih pih jeuet. Tapi meunyoe ka neuboh nan hanjeuet meutuka lé. Seudeukah bacut keu aneuk yatim teuk malam, nyan jitamong péng 10 juta, ban 10 juta kawan. Aneuk yatim lam gampông peuet droe nyang gohlom balek, ka keupeuet ka yue. Berarti 10 juta, wai, dah dengan apa? Seunang saja nunggu, lakèe abi yatim droe, cok lé. Hana jok laén. Meusuroh jak sewa son bayeue, sabab son na po keu yatim. Jadi panitia watèe jak lakèe, boleh lakèe tanyoe, jak lakèe sumbangan keu masjid. Hana puwoe keu meulasah. Sabab meunoe watèe kheun keu masjid. Ada dia taboh nan yatim nyak luluh até ureueng. Watèe kheun yatim ureueng ka bagah ju. Oh ya Allah. Geujok ju. Geutanyoe lheueh geujok meuhana teuho teuba, salah ba. Nyang keunyoe nyang keunong ayat ara'aital ladzi yukazzibu biddin fadzalikal ladzi yad'ul yatim. Keunong teuntèe karena salah mensalurkan dana-dana. Nah, tapi nyang geujok bunoe na geupeugah bunoe nyoe ata sidroe ureueng jok. Ah, mana? Nyoe peue nyan? Oh, seudeukah sumbangan. Di surat treun. Ah, 814 ribèe. Siribèe teuk apa? Alhamdulillah, mudah-mudahan seulama imam mudah rezeki nyang hadir. Boh ka lheueh mat, Nabi, watèe lahé Nabi, Ka'bah musoh. Watèe lahé Nabi, Iblih han leupah u langèt. Yoh gohlom lahé Nabi, treun jak dum rahasia malaikat. Beungoh lahé Nabi han leupah lé. Nyang tuha Iblih, Iblih syaitan, Iblih syaitan jin. Jin. Jin ngon ureueng soe tuha? Tuha jin. Tuha jin. Minal jinnati wan nas. Wa ma khalaqtul jinna wal insa. Awai teuseubut jin. Man beda jin ngon ureueng, meunyoe ureueng deuh-deuh. Jin? Hana deuh-deuh. Berarti meunyoe na geupeugah buet meunasah hana deuh-deuh. Na geupeugah buet hana deuh-deuh meusigoe. Ah, jih berarti. Nyang iklik Iblih beungoh lahé Nabi. Ikheun lé syaitan, "Iblih, peue han leupah dari ureueng nyan lé? Bèk kapeugah ngon kong, beureugon saat kai. Ka lheueh peue han leupah?" Ikheun lé Iblih, "Ciwet sikalon peue sabab?" Ciwet teuk nanggroe Meukah tumbôh cahya u langèt. Iwoe ju syaitan, "Iblih, di Meukah lahé tanda-tanda rahmat bagi alam." Hana lé. Jiklik Iblih birai. Nyang na klik Iblih keu beungoh lahé Nabi. Peuet pat iklik Iblih. Ha, geujeuet laén seunang mandum. Arti meunyoe ureueng uroe Maulud talakèe pèng 50 geuklik, hana payah tanyong soe nyan. Leubeh pèng 50 uroe Maulud, ureueng haji jih rupanya. Makanya watèe lahé Nabi, tujoh boh mukjizat. Dan watèe lahé Nabi, Halimatus Sa'diyah, salah saboh payudara beliau tumbuh balik, bibarakati Habibina. Dengan geupeususu Nabi, tumbuh kembali payudara Halimatus Sa'diyah. Nyan keberkahan Nabi watèe lahé. Maka nur berpindah-pindah dari sulbi ke sulbi, maka tamonglah dalam sulbi Aminah, lahé Nabi Muhammad keunoe u donya, jeuet keu rahmatan lil alamin. Maka Nabi Muhammad, Nabi akhir zaman, khatamin nabiyyin, hana nabi setelah Nabi Muhammad, penutupan segala nabi. Maka ureueng nyang meusapat deungon Nabi, ureueng nyang banyak salawat dan ureueng nyang gèt akai. Maka jimak buleue seulaweuet, ho lam tajak banyak salawat. Wallahu a'lam bishawab. Amin ya rabbal alamin. Ka jeuet keunoe mak teungku ayah sekalian, jeuem pih ka poh 12. Ka lewat dari bacut dari setengah 10, ka 2 jeuem setengah dikeue mak dikeue ayah. Kadang na salah silap teupeh hati dalam penyampaian, na kadang nyang na kesalahan kesilapan, lôn dua lagèe meuah beurayeuk that meuah. Kan peumeuah mandum? Ka. Alhamdulillah, neubeuet jaroe tabaca doa. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, neupeuamphon desya kamoe, ya Allah. Neupeuamphon desya keudua ureueng syik kamoe, ya Allah. Neugaséh sayang keudua ureueng syik kamoe, ya Allah. Neujadikan kubu keudua ureueng syik kamoe saboh keubon daripada keubon syeuruga. Bèk neujadikan saboh lubang daripada lubang neuraka. Ya Allah, neupeuamphon desya bandum keuluwarga kamoe, ya Allah. Abang kamoe, kakak kamoe, adék kamoe, keuturonan kamoe, ya Allah. Ya Allah, neupeuamphon desya bandum gurèe kamoe, ya Allah. Neupeuamphon desya bandum guru sikula kamoe, ya Allah. Neupeuamphon desya ureueng nyang fitnah kamoe, ya Allah. Nyang upat kamoe, ya Allah. Nyang tudoh kamoe, ya Allah. Nyang zalim keu kamoe, ya Allah. Neupeuamphon desya mukmin mukminat, muslimin muslimat, ya Allah. Ya Allah, neubri keu kamoe beuseulamat iman dunia dan akhirah. Neupeuakhé hayat kamoe dalam keuadaan husnul khatimah. Bèk akhé hayat kamoe dalam keuadaan su'ul khatimah. Ya Allah, neubri keu kamoe beuseulamat iman, ya Allah, di watèe sukreut. Neubi beujeuet kamoe jaweueb soal Mungkar wa Nakir lam kubu nyang seungsara. Ya Allah, ya Allah, kamoe malam nyoe troh keunoe deungon izin Droen, ya Allah. Ya Allah, kamoe malam nyoe troh keunoe deungon izin Droen, ya Allah. Kamoe jak peurayeuk ureueng nyang neupeurayeuk di Droen, ya Allah. Neubri kamoe singoh beumeusapat deungon rasul pilihan Droen, ya Allah. Ya Allah, kamoe malam nyoe troh keunoe deungon izin Droen, ya Allah. Kamoe jak meuseulaweuet keu ureueng nyang neumeuseulaweuet lé Droen, ya Allah. Neubri kamoe singoh beumeurumpok syafaat di Yaumil Mizan, ya Allah. Ya Allah, ya Ilahi Rabbi. Neujadikan kamoe nyoe mandum ureuëng nyang galak seumbahyang. Bék neujadikan kamoe nyoe ureuëng nyang tinggai seumbahyang. Ya Allah, neubri keu kamoe rezeki nyang haleue, ya Allah. Bék roh kamoe pajoh hareuta nyang riba, ya Allah. Haiek kamoe tanggong jaweueb di Yaumil Mizan watée neupareksa, ya Allah. Ya Allah, deungon beureukat Nabi Muhammad kekasih Droen, ya Allah. Deungon beureukat Ka'bah, deungon beureukat Madinah, deungon beureukat Masjidil Aqsa, deungon beureukat buleuen Maulud nyoe, ya Allah, neupeujiôh bandum bala mara bahaya beuncana keuzaliman, ya Allah. Neupeujiôh bala nibak kamoe, ya Allah. Neupeujiôh bala nibak rumoh kamoe, ya Allah. Neupeujiôh bala nibak gampông kamoe, ya Allah. Neupeujiôh bala nibak nanggroe kamoe, ya Allah. Neupeujiôh bala nibak nanggroe Palestina, ya Allah. Syedara kamoe nyang seuiman seuagama deungon kamoe, ya Allah, nyang teungoh dihina, dibantai lé Yahudi, ya Allah, neubantu neukirém teuntra-teuntra Droen, ya Allah, sebagaimana nyang ka neubantu neukirém teuntra Droen watée prang Abrahah. Meunan kheueh neubantu neukirém teuntra-teuntra Droen, ya Allah, neuhancorkan kaum Yahudi, ya Allah. Ya Allah, neupeujiôh bala nibak nanggroe mukmin mukminat, muslimin muslimat, ya Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. آمين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا